Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslus sadisu fi ba'di ahwali salafis salihin fi khaufihim min rabbil alamin. Pasal yang keenam daripada halah khauf, yaitu menceritakan tentang sebahagian keadaan atau kondisi para salafus saleh pada rasa takut, tentang rasa takut mereka itu terhadap Allah Rabbul Alamin, Tuhan sekalian alam. Qala Allah Ta'ala, berfirmanlah Allah Ta'ala, "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah yakhafuna yauman tataqallabu fihil qulubu wal absar." Beberapa orang, rijalun, beberapa orang-orang tertentu yang la tulhihim tijaratun wala bai'un, yang mereka tidak dilalaikan oleh perniagaan, wala bai'un, dan tidak dilalaikan oleh jual beli, an zikrillah, jauh daripada mengingat Allah dan melaksanakan salat dan membayar zakat. Yakhafun, mereka takut pada satu hari yang goncang pada hari tersebut oleh semua hati manusia, wal absar, dan oleh pandangan mata. Allah memuji ada beberapa orang mukmin yang dipuji Allah, yaitu orang-orang yang dengan aktivitas mereka jual beli, dagang dan sebagainya, tapi tidak membuat mereka lalai daripada mengingat Allah, tidak membuat mereka lalai daripada melaksanakan salat, membayar zakat. Mereka tetap memiliki rasa takut, walau mereka memiliki aktivitas hari-hari, tapi tetap memiliki rasa takut kepada Allah, rasa takut di hari di mana hari tersebut semua hati dan pandangan akan goncang. Itu hari kiamat. Qala Sayyidina Imam Aidarus bin Umar Al-Habasyi, berkatalah junjungan kami Imam Aidarus bin Umar Al-Habasyi, semoga Allah meridai beliau, "Innal asyarata minas sahabatil mubasysyirina bil jannah radhiyallahu anhum kanu ala ghayatin minal khauf." Sesungguhnya para sahabat yang 10 orang itu yang mendapat kabar gembira dengan jaminan surga, semoga Allah meridai mereka itu semua, kanu ala ghayatin minal khauf. Adalah mereka itu orang-orang yang sudah digaranti ataupun dijamin surga, ala ghayatin minal khauf, di atas puncak daripada ketakutan. Teumakot ureuëng nyan hana dua. Padahai ureuëng nyan ka mendapat garansi, ka mendapat jaminan bahwa ureuëng nyan adalah penghuni surga, tapi tetap memiliki rasa khauf. Karena ya baroe, putra baroe, baina Ar-Rahman, Ar-Rahman, até manusia nyoe antara dua telunjuk Tuhan Ar-Rahman. Jeuet geubalak, bolak-balik ho nyang geugalak. Meunyoe geuneuk peulurus pih jeuet, meunyoe hana geuneuk peulurus geupeubengkok pih jeuet. Jadi, gohlom pasti walau kon geujamin kana kabar geumbira ureuëng nyan asoe syeuruga, bisa jadi di peunghujung eunteuk mubalek. Iblih kon geujamin pih asoe syeuruga, cit lam syeuruga. Ya kan? Ulôn nyang mantai donya gohlom tatamong lam syeuruga. Baru janji. Ya, donya kan mantong janji. Nyang gohlom wujud kan hana bisa tapastikan. Jadi bisa jadi Allah geubalek. Maka ureuëng nyan tetap mengalami khauf. Walau di satu sisi melalui Rasulullah, ureuëng nyan ka mendapat kabar gembira bahwa ureuëng nyan adalah penghuni surga. Jadi ternyata 10 orang sahabat yang sudah mendapat kabar gembira masuk surga berada di atas puncak daripada rasa takut kepada Allah. Dan adalah Sayyiduna Umar, junjungan kami Umar bin Khattab, khalifah Rasulullah, min ajallihim wa asyaddihim khaufan, termasuk yang paling besar dan sangat daripada mereka itu nisbah takut. Sayyidina Umar termasuk yang paling besar dan sangat takut dari kalangan sahabat. Faqila, maka ditanyakan orang baginya Khalifah Umar, "Lima hadzal khauf? Kenapa ini takut? Wa qad basyarakumus sadiqul amin alladzi la yantiqu anil hawa bil jannah." Padahal sungguh telah memberi kabar gembira akan kamu oleh As-Sadiqul Amin, oleh seorang rasul yang jujur lagi terpercaya, yang tidak pernah mengeluarkan kata-kata dari dasar hawa nafsunya, bil jannah, dengan pu memberi kabar gembira dengan mendapat syurga. Rasul sudah memberi kabar gembira untuk engkau, wahai Umar bin Khattab, bahwa engkau termasuk penghuni surga," yang mana Rasul ngomong seperti itu bukan karena suka-suka beliau, la yantiqu anil hawa, kan karena ngomong dasar hawa nafsu, tapi pasti ada ilham ataupun wahyu daripada Allah, bukan karena suka-suka Rasul. Mentang-mentang Umar nyoe beureukeun setia kepada Rasul, Rasul asal-asal berjanji kepada Umar bahwa beliau akan mendapat surga. Ha, tidak mungkin seorang Rasul, bak Rasul alladzi la yantiqu anil hawa in wahyun illa wahyu yuha. Rasulullah lah la yantiqu anil hawa, tidak pernah ngomong dasar dari kehendak hawa nafsunya. Jadi Sayyidina Umar yang sudah mendapat kabar gembira dari Rasul sekalipun, yang mana Rasul tidak pernah keluar kata-kata berdasarkan hawa nafsu, pasti dasar wahyu daripada Allah. Tetapi Sayyidina Umar termasuk sahabat yang paling takut kepada Allah. Waqala, maka berkata Sayyidina Umar, "Inna nakhafu an takunal bisyarah mutawaqqifah ala syurutin." Kami memiliki rasa takut bahwa adalah kabar gembira itu terhenti di atas beberapa syarat. Boleh jadi Nabi na neupeugét syarat, yang syarat nyan kadang-kadang gohlom pasti ék tapeunuhi. Ha, lagée miseue geujanji lé ayah teuh, nyoe meunyoe kana 5 thon di dayah, lôn da keunan. Ya, ayah tanyoe hana geujak teuingat geutanyoe na pernah tinggai glah. Nyang geubileueng geuroe geujak beuet ju jameun, lah sithon lah sa, thon keudua lah dua, thon limong lah limong. Nyang kana 5 thon dayah, lôn lôn da nyang kheun ayah. Hana geupeugah syarat meunyoe na ék glah. Teuh ban trok 5 thon dari bloe Honda, padahai baru glah dua teuh. Kana thon glah sa dua goe tinggai glah, glah dua dua goe tinggai glah. Di tamong thon keulimong baru keuneuk ék glah lhée teuh. Ha. Tak tunggée teuh utang bak ayah teuh tapeugah. Janji jameun bloe Honda meunyoe kana 5 thon. Hai nyan 5 thon meunyoe ka kabeuet mahli, nyang bantong bajuri gohlom glah, 2 thon dapat tinggai glah kheun. Bak matan takrib 2 thon, bak bajuri 2 thon. Hai kheun mutawaqqifah ala syurutin. Nah, bisa jadi kabar gembira dari Rasulullah na syarat-syarat yang Rasul gohlom sempat neupeugah. Ha. Maka ureuëng nyang memiliki rasa khawatir, khawatir nyoe kadang jangan-jangan kabar gembira nyoe kon secara mutlak, ada syarat-syarat tertentu. Maka walaupun ka mendapat kabar gembira, tetap memiliki rasa khauf, rasa takut. Ya, wala na'manu min anfusina, dan kami tidak pernah merasa aman daripada diri kami. Fala'allana qad akhlalna bi syai'in min tilka syurut. Maka bisa-bisa kami sungguh telah mencederai, ha, tidak memenuhi atau mencederai dengan sesuatu daripada demikian syarat itu. Ha, bisa jadi Rasul menyampaikan kabar gembira kami dapat surga, jaminan surga, ada syarat yang belum disampaikan Rasul. Bisa jadi. Dan sesudah ada syarat, bisa jadi kami belum sempurna syarat, belum cukup syarat untuk mendapatkan surga. Ha, sehingga taharap ini dunia kana jaminan surga, mantong uroe akhirat ka geupeugah lé Allah, sehingga na syarat beutôi hana terpenuhi. Ha. Jadi maka ureuëng nyan rasa takut dan hana pernah merasa aman, walau kana kabar gembira mendapat surga. Nyan ureuëng nyan, mantong soe na pernah trok kirém kabar gembira mendapat surga nyan? Hana. Meunyoe dum Umar nyang ka mubasysyirina bil jannah, lam udeb sajan Nabi, trok an meuninggai mantong sajan Nabi, hana sahabat laén nyang bersama Nabi saboh teumpat kuburan, saboh lokasi kuburan, cuman dua droe ureuëng, Abu Bakar ngon Umar. Isteri droe Nabi kon inan geuseumiyueb, ideh di Baqi'. Tapi Umar ngon Abu Bakar bersama dengan Rasulullah lam Masjid Nabawi, pih merasa khawatir luar biasa teumakot. Padahai udeb sampai maté bersama Rasulullah. Mam tanyoe nyang hana meuturi lé Rasul, tanyoe pih jiôh that. Ha, di hana peue tajak harap, hana peue tajak rasa aman dalam udeb nyoe. Teutap harôh leubeh rayeuk khauf ketimbang raja, ulôn meunyoe geutanyoe kureueng aman. Maka saat geutanyoe istighfar geuyue bayang sabe. Lam kitab Imam Haddad geujelaskan, saat membaca istighfar, "Rabbighfirli," bayang lam até satu sisi takut Allah tidak mengampuni dosa, tapi di sisi yang lain harapan untuk mendapat keampunan dosa. Nyanlah bentuk daripada membayang atau merenungi, tadabbur makna yang dikandung oleh setiap daripada zikir-zikir yang geutanyoe ucapkan. Ada setiap zikir yang geutanyoe ucapkan nyan na ma'ani yang terkandung dalam zikir nyan nyang geuyue tadabbur watée saat taucap. Kira-kira subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tadabbur lam pikiran tanyoe, Allah Maha Suci, Allah satu zat yang Maha Suci, suci daripada menyerupai dengan makhluk, suci daripada memiliki sifat-sifat yang kekurangan. Nah, geubayang. Jadi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah memiliki segala sifat-sifat terpuji yang layak Allah untuk dipuji. Ha. Tabayang nyan. Rabbighfirli kan cit, Rabbighfirli, ya Allah ampuni dosaku. Bayangkan dalam hati, jangan rajak 100%. Bayangkan kompromi antara rajak dengan khauf. Satu sisi kita malu memohon keampunan pada Allah, selalu berdosa. Ha, baru sebentar memohon ampun, kita kerjakan lagi dosa. Baru sebentar memohon ampun, kita kerjakan lagi dosa. Ada perasaan malu dan rasa khawatir, rasa takut Allah tidak akan mengampuni kita. Tapi di sisi yang lain, rahmat Allah lebih besar daripada dosa kita. Kita harus memiliki raja, harapan. Jadi kompromi antara rasa khauf dengan rasa raja. Nyan ban tamaknai, tatadabburi lafaz-lafaz zikir nyang geutanyoe ucapkan. Nyan watée lagée nyan baru huzur até tanyoe meuzikir. Wah, glah até lepas. Bak babah Rabbighfirli, Rabbighfirli, astaghfirullah, astaghfirullah, bak babah, tapi até tanyoe laén, hana tatadabbur, hana meutafokus pih peue atra nyang teungoh taucap nyan. Wa akhrajal Baihaqi fi Syu'abil Iman. Dan meriwayat oleh Imam Baihaqi lam Syu'abil Iman anid Dhahhak, daripada Dhahhak, Dhahhak nyoe hasil daripada tabi'in. Qala Abu Bakar radhiyallahu an, berkata Dhahhak, neupeugah lé Abu Bakar radhiyallahu an, "Wallahi lawadidtu anni syajaratun ila jambit tariq, famarra alayya ba'irun fa akhadhani fa adkhalani fahu falakani summa izdaradani, summa izdaradani, summa akhrajani ba'ran wa lam akun basyaran." Khalifah Abu Bakar pernah mengatakan bahwa, "Wallahi, demi Allah, lawadidtu, demi Allah, lawadidtu, aku menginginkan." Ha. Wadat di, wadat cita-cita, ha. Ha, demi Allah, aku menginginkan bahwa adalah aku itu sebatang pohon, ila jambit tariq, yang ada di pinggir jalan. Famarra alayya ba'irun, lewat di atasku oleh seekor unta. Fa akhadhani, maka mengambil oleh unta akan aku, maka memasukkan aku dalam mulutnya, falakani, mengunyah akanku, summa izdaradani, kemudian menelan akan aku, kemudian mengeluarkan aku sebagai bentuk kotoran atau ék unta, walam akun basyaran, aku bukan manusia. Jadi, peugah lé Khalifah Abu Bakar, adak jeuet keu bak kayée mantong, bék jeuet keu ureuëng, hana tanggong jaweueb sapeue. Jeuet keu bak kayée, timoh binéh jalan lom, lewat unta, pajoh, pajoh ka maté, jeuet keu ék, keu ék sipak lé ureuëng ka habéh, gadôh lawa, na sapeue piléh. Ya ka? Ai ka jeuet keu ék, meuka jeuet keu ék, meuka thong, sipak lé ureuëng. Ya, dah hana thong, ikut, iboh lam parék. Hanya gadôh lawa, na sapeue piléh. Tapi meunyoe jeuet keu manusia, ha, trok uroe kiamat nyoe geuhisab mulai dari A sampai Z. Ék beuna na geuhisab ék. Na geuhisab ék. Nyan ban geuinginkan lé ureuëng nyoe kon makna jih hana syukur beuh. Enteuk meunoe berarti sahabat nyan hana syukur. Ka geupeujeuet keu manusia, peureulée beujeuet keu ék. Ha, ka meunan. Nyan keusimpulan salah nyan, tapeutajam. Ha, di sahabat hana syukur berarti ka geubi jeuet keu manusia lé Allah bersama Rasul lom, khalifah Rasul lom. Ha, pih mantong peureulée beujeuet keu ék. Ha, berarti brok that pikeran ureuëng nyan. Keu ék beujeuet. Nyan pikeran nyoe brok, kon pikeran ureuëng nyan. Keuneuk peugah rasa khof nyang geumiliki lé ureuëng nyan luar biasa, rasa khof sangat mendalam sehingga teukeudi geubi pilihan. Mam nyoe roh nyoe hana geupiléh lé. Nyoe kan cerita meunyoe geubi pilihan. Teugeubri pilihan peue jeuet keu manusia, peue jeuet keu bak kayée mantong. Bèh gét jeuet keu bak kayée, nimang jeuet keu manusia le that tanggong jawab. Tapi karena Allah ka geupeujeuet keu manusia, teutap ureuëng nyan geujalankan aturan sebagai seorang manusia. Nyan kan andai kan, berandai. Wa kana Umar bin Khattab, dan adalah Khalifah Umar bin Khattab, semoga Allah meridai beliau, katsiral khauf minallah, selalu merasa takut daripada Allah, hatta annahu kana yura, sehingga bahwasanya pekerjaan adalah dilihatkan pada muka Sayyidina Umar, khattani aswadani misla syiraki, dua garis hitam umpama taloe silop, minal buka, karena menangis. Ha, meunyoe mata sering menangis, hintang nyoe. Inoe biasa nam garéh. Meunyoe brat garéh, hintang taeu keu taloe silop Swallow, taloe silop Jepang. Taloe silop ka meutipék bak muka. Syirak nyan tali sandal. Wa kana yamurru bil ayah fi wirdihi, dan adalah Khalifah Umar melewati dengan ayat. Ha, lewat ayat saat geubaca ayat. Fi wirdihi, dalam kebiasaan Umar, dalam wirid gobnyan, fatakhnuquhul abrah, maka dicekik akannya Sayyidina Umar oleh tetesan air mata. Fayabki, menangis beliau, hatta yu'ad, sehingga dikunjung lé ureuëng han. Klik-klik tanyoe hana trok ureuëng saweue, hai depu. Ka Umar teuh geuklik, ukurai pike lé gob ka sakét. Ukurai pike lé gob ka geupintat, yak saweue, nyan dum brat teuh geuklik ya keu Allah. Mai tanyoe dah klik ureuëng sampéng dah depu. Ci dah klik beutrok ureuëng nyang saweue, bui trek meutuah bulan ci klik sigoe. Oleh ibarat meusakét, hana goe sakét sapeue, kon sakét nyoe, khasyah kepada Allah. Ha, baru hayu. Jadi Khalifah Umar teuh geubaca ayat-ayat nyang lam ayat nyan na ancaman kepada ureuëng nyang berbuat dosa, teumakot rasa takut Khalifah Umar membuat seakan-akan air mata mencekik beliau, sehingga beliau menangis sampai-sampai yu'ad, dijenguk orang, dikunjung lé ureuëng. Hai pike ka sakét, pike ka pintat. Pintat lam bahasa Aceh. Yahbisunahu maridan, mengira, yahsabunahu, hasaba, yahsabun, mengira oleh mereka itu akannya Umar maridan, sedang sakit. Ha. Nyan dum geuklik, nyan dum rasa teumakot, meukhot-khot geugoyang tuboh, dipike lé ureuëng cit ka abéh uroe nyan. Qala radhiyallahu an, dan berkatalah Umar radhiyallahu an, "Laitani kuntu kibsyan li ahli." Mudah-mudahan aku dahulu, kuntu wan kana untuk ikhbar sesuatu yang bak zaman awai. Ha, laitani kuntu, mudah-mudahan aku dahulu kibsyan, seekor kibas, li ahli, milik keluargaku. Dak meudeh lôn bék jeuet keu ureuëng nyan. Kaméng dong. Kaméng ata ayah lôn, kaméng ata abua lôn, kaméng ata mawa lôn. Sammanuni, ha, geupeuteumbon puan sammanu ni ma badalahum. Menggemukkan oleh mereka akanku ma badalahum, barang yang nampak bagi mereka itu, artinya geupeugemuk ubé-bé keinginan ureuëng nyan. Bada nyang zahara ni, makna ma badalahum, ubé-bé na nyang geurencana, nyang zahir lam pikiran ureuëng nyan. Karena dia na target tatapeugemuk leumo. Nyoe sampai beuna asoe 100 kilo, nyoe sampai beuna asoe 150, nyan makna sammanuni, saman, samin ni kan minyeuk sapi. Sammanuni, ha, menggemukkan akan aku barang-barang yang mereka inginkan bagi mereka itu. Kemudian teuka gemuk, zabahuni, ha, sembelih akan aku, fa akaluni, tagun kuah cit rayeuk, pajoh akan aku, wa akhrajuni adirah, ni itoh akan aku lam WC ni. Walam akun basyaran, tidak adalah aku manusia. Ha, beda sagai meunyoe likot unta, meunyoe nyoe manusia. Meunyoe likot unta nyang pajoh kana bak kayée, meunyoe nyoe kana beujeuet keu kibah manusia pajoh. Nah, mungkin kaméng pajoh lé unta. Ha. Muphom kan? Ha, digeuinginkan lé Khalifah Umar, ha, coba kalau dahulu aku bukan manusia, lahir sebagai seekor kibas. Seekor kibas milik keluarga. Mereka menggemukkan aku, beri pakan, beri bukan makanan, beri rerumputan sampai gemuk. Setelah gemuk disembelih, terus dimakan dan terus dibuang jadi kotoran. Akhrajuni adirah. Walamma marida, dan tatkala sakit Khalifah Umar, kana ra'suhu fi hijri waladihi Abdullah, ada kepalanya Sayyidina Umar pada pangkuan, atau lam bahasa Aceh seuleumong, lam seuleumong anaknya yang bernama Abdullah. Umar na salah sidroe anak yang bernama dengan Abdullah. Bak watée saat sakit Khalifah Umar, ulée atau kepala Sayyidina Umar dalam pangkuan anaknya yang bernama Abdullah. Wa qala lahu, maka berkata Umar baginya anak, "Ya waladi, wahai anakku, dha' ra'si 'alal ardi, letakkan kepalaku di atas tanah." Bék tamong lôn, bék tapeuduek ateueh pha, tapi peuduek ateueh tanoh. Faqala Abdullah, maka berkata anak beliau yang bernama Abdullah, "Wa ma alaik in kunta ala fakhidhi?" Apa yang menjadi keberatan engkau, wahai ayah, jika adalah engkau di atas pahaku? Peue keberatan man droen meunyoe lôn peuéh droen lam leumong lôn? Kan wajar lôn mong droeneuh, kadang nyoe teurakhir wajar aneuëk dimong ayah, taleh pih siat. Ya kan? Ubeuet tanyoe kon siat geumong lé yah teuh, sakét mak cit sajan yah teuh sabe. Nyoe mak hana gabuek teungoh magun sajan yah teuh. Ha, man masa siat sakét yah hana tem mong tanyoe aneuëk. Ditanyong lé aneuëk khalifah, "Ma alaik in kunta ala fakhdi?" Peue atra keubeuratan droeneuh meunyoe teukeudi lôn mong ateueh pha lôn? Au alal ardi, ataupun di ateueh bumoe. Pakon ilakée bak ateueh bumoe, bak ateueh tanoh, bak ateueh seumén. Faqala, maka jawab Khalifah Umar, "Dha'hu alal ardi." Bék le that katanyong, peuduek ateueh tanoh. Man Saidina Umar kan keras kan? Ha, ka kheun dha'hu alal ardi kali keudua, nyan hana peue tanyong lé. Ha, fawadha'a Abdullah ra'sahu alal ardi. Maka diletakkan oleh Abdullah akan kepalanya Khalifah Umar di atas tanah. Faqala, maka berkata Umar, "Waili wa waila ummi illam yarhamni rabbi. Ya laitani lam ukhlaq, laita ummi lam talidni." Celaka aku, celaka ibuku jika tidak disayang akanku oleh Tuhanku. Celaka aku, mudah-mudahan aku tidak diciptakan dahulu. Mudah-mudahan ibuku tidak melahirkan aku. Ha, meudeh geupajoh tapée jameun, ha. Teuh ban-ban hamil geumangat rhot. Ha, bék jeuet keu aneuëk. Cilaka mak lôn ka geupeulahé lôn, meunyoe lheueh geupeulahé hana geusayang lé Tuhan. Dan meudeh lôn bék jeuet keu manusia, dan meudeh lôn bék geucipta. Nyan mandum kata-kata Khalifah Umar saat geuéh ateueh tanoh nyang geuyue peuduek ulée geuh nyan ateueh tanoh bunoe bak aneuëk nyang beunama Abdullah. Wa kana Utsman radhiyallahu anhu, dan adalah Khalifah Utsman radhiyallahu anhu, idza marra 'alal maqbarah yabki hatta yabulla lihiyatah. Ada Utsman apabila melewati di atas lokasi pemakaman, TPU, tempat pemakaman umum. TPA, tempat pembuangan akhir. Ya, TPU, tempat pemakaman umum. Lewat rot tempat pemakaman umum, yabki, menangis, hatta yabulla lihiyatah, sehingga membasahi akan jenggotnya. Bulut janggot geuh, teulewat rot keu kuburan. Tanyoe na lewat keu kuburan, takhém keudroe teuh. Malah na nyang rilek lé nan bak kubu. Ya kan? Kota kan bak kubu na rilek. Na nyang balap Honda lom pat keujadian nan Jawa. Peugöt kroh lé nan bak kubu. Inoe diciptakan suasana kubu beubék merasa angker, hanjeuet lé keu peulajaran ureuëng. Na lagée kuburan daerah Karawang, daerah Lippo Punani, Karawaci, Lippo Karawaci nyan daerah antara Jakarta ngon Bandung sama salah, meunyoe kon Jakarta Bandung, di Bekasi, toto daerah nyan. Ya, na komplek pemakaman inan San Diego Hill. Salah sidroe ureuëng Aceh na itanom inan, yaitu Ibrahim Richard. Inan ipeubloe tanoh, ikapling-kapling, meumiliar yum tanoh. Jadi, berarti ureuëng kaya ka abéh bloe tanoh inan dum. Inan suasana jih ban tatamong beureuséh lagée taman. Di taman na geudong gerbang mewah. Hal nyan ikapling tanoh tu tabloe ubé ukuran meuseujid nyoe kan. Nyoe tanyoe ureuëng Islam, ureuëng Kristen ramé sinan. Tanyoe ureuëng Islam tu peugah meuseujid ubeuet meupadum meusaboh. Ha, nyan tu lokasi jih pakai lagée model lapangan bola. Jadi naleueng ijo meunan pakai. Jadi tatamong lam lokasi pemakaman nyan lagée tajak bak taman, hana angker. Nan pi meunan kafe San Diego Hill. Padahai na Jawa nan Hill. Nyan lokasi pemakaman lagée nyan. Nyan di ateueh indah, di dalam hom Allahu a'lam. Kalau di ateueh indah that di peugah ateueh bukét, bak aki bukét lah. Lagée taman lah, kok ureuëng meutrok keunan pasti akan selfie. Ha. Mungkin tuwoe geubaca Yasin lah, lalu ngon selfie. Nyang keuban neuciptakan. Jadi, meunyoe lagée nyan model pemakaman, makbarah, hana membuat ureuëng laén merasa, peurokon jeuet keu pelajaran watée geulewat. Ji kubu cana pu gét-gét that ri, geunaroe ju. Ila peureulée inan bak binéh pageue kubu, beuna poster, poster tangkurak, poster teungoh geuseksa na gamba inan. Ha, seolah-olah teungoh teubiet apui lam babah. Ha, beuna poster lagée nyan, di ureuëng watée geulewat binéh kubu, sadar geulee. Di kubu na peugét gét that, ya peugét kubu gét that dari luwa, peugét dari luwa dalam nan teuget. Jadi Khalifah Utsman watée geulewat rot kubu geuklik sampai basah janggot. Janggot geuh nyan. Wa kana idza ra'a qabran tamasala bihadzal bait syi'ran. Dan adalah Khalifah Utsman apabila melihat akan kubur, tamasala, tamasala geubayang, geumisil, ha, membayangkan, ha, atau menggambarkan oleh Utsman dengan ini bait akan sebuah syair. Geubayang watée geukalon kubu, geukheun dalam ucapan syair, "Fa in tanju minha tanju min dzi azimah, wa illa fa inni la ikhaluka najian." Jika engkau, hai Utsman, geukheun bak droe geuh, jika engkau selamat daripadanya kubur, maka engkau akan selamat daripada sesuatu yang berat, sesuatu yang besar, yang mencekam. Wa illa, dan jika engkau tidak selamat, maka bahwa sungguh aku tidak menduga engkau itu yang selamat. Ikhalu, ikhalu bari. Ikhalu kan salah saboh daripada saudara, salah saboh daripada isim fi'il nawasih jih. Salah saboh daripada fi'il nawasih bermakna dhanna. Ikhal, geuzabet baréh kasrah alif, kasrah hamzah. Makna la ikhaluka la adhunnuka makna jih. Ha, fa inni la ikhaluka la adhunnuka najian. Aku tidak menduga engkau akan selamat. Meunyoe selamat lam kubu, nyan berarti tanyoe ngon persoalan laén ka abéh selamat. Ha, sebab inan tahap pertama. Meunyoe bak phon ka lolos, insya Allah ukeue lolos. Ha, meunyoe bak phon meusangkot, ukeue ka keuh meusangkot rasa goe. Ha, nyan geukheun bak droe geuh Saidina Umar, Saidina Utsman ketika melewati kubur. Wa qila, maka ditanyakan orang baginya Utsman, "Innaka tadzkurul jannah wan nar, wa la tabki hadzal buka." Sesungguhnya engkau, wahai Utsman, sering engkau menceritakan surga, menceritakan neraka, tapi tidak pernah engkau menangis seperti tangisan ini. Barokon na cit neupeugah-peugah keu syurga, na cit neupeugah-peugah keu neuraka. Tapi hana sama neuklik lagée watée neukalon kubu goe keunan. Pakon brat that neuklik teukalon kubu, teupeugah keu neuraka hana brat. Ha, nyan laén lom, beda lom ngon ureuëng laén. Wa qala, maka seuôt Khalifah Utsman, "Inni sami'tu Rasulullah, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah bersabda, 'Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah.'" Kubur itu awal persinggahan daripada persinggahan akhirat. Ya, akhirat le that stesen-stesen nyang akan tanyoe lalui. Ha, persinggahan-persinggahan mulai dari kubur, mahsyar, sirat, ha, sampai trok lam syurga ataupun neraka. Ni le that nyang akan talewati manzil-manzil, persinggahan-persinggahan jih. Kubur adalah awal persinggahan daripada persinggahan akhirat. In naja minhu sahibuh, fama ba'dah aisar. Jika seseorang selamat daripada kubur oleh pemilik kubur, maka barang sesudah kubur itu lebih gampang. Nyoe dari kubu selamat, ukeue nyan ka leubeh gampang. Fa illam yanju, jika tidak selamat dari kubur, fama ba'da asyad, maka barang óh lheueh kubu lebih sulit. Ha, jadi maka teucerita keu neuraka hana seberapa tangisan Utsman, tapi teucerita keu kubu, geukalon keu kubu, tangisan luar biasa. Karena kubu nyan teumpat peurtama geutanyoe singgah óh lheueh maté. Meunyoe inan seulamat, ukeue leubeh mudah, meunyoe inan meusangkot, ukeue leubeh sulit. Maka nyan nyang geutangisi. Ha, nyang geutangisi lé Saidina Utsman. Wa qala Ibnu Umar radhiyallahu an, dan berkatalah Ibnu Umar radhiyallahu an, semoga Allah meridai keduanya, Ibnu dan Umar, pada geutafsir firman Allah, "Amman huwa qanitatun ana al-lail sajidan aw qaiman yahdzarul akhirata wa yarju rahmatallah, wa yarju rahmata rabbih." Apakah kamu, hai orang-orang musyrik, ha, nyang keuna kitab maka geubeuh. Apakah kamu, hai orang-orang musyrik, yang lebih beruntung, Au man, ataupun orang yang dianya orang qanitatun, beribadat, ana al-laili, sepanjang malam, dalam keadaan sujud dan berdiri tegak, yahzarul akhirah, takut ia akan akhirat dan mengharap akan rahmat Tuhannya. Ya. Jadi lam ayat na geukheun lé Allah Taala, geutanyong lam ayat nyan, peue gét awak kah hai musyrik, peue gét sidroe ureuëng? Hanya sidroe ureuëng, kon keulompok kheun, amman, sidroe ureuëng man. Nyang ureuëng nyan beribadat, ana al-laili, sepanjang malam, sajidan au qaiman, bersujud, atau qaiman, dalam keadaan berdiri tegak, takut ke akhirat dan mengharap rahmat Tuhan. Nyan man nyang geumaksud lam ayat nyan, menurut versi Ibnu Umar radhiyallahu an, huwa Utsman bin Affan radhiyallahu an. Itu Khalifah Utsman bin Affan, semoga Allah meridai beliau, nyan nyang geupujoe lé Allah dalam Al-Quran. Amma Ali, ka habéh lhée droe nyoe, Abu Bakar, Umar, Utsman. Adapun Khalifah Ali rahimahullah, faqad ruwiya, sungguh diriwayatkan bahwa sungguh Muawiyah bin Abi Sufyan qala li Dharar bin Dhamrah. Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan yang berseteru dengan Khalifah Saidina Ali, walaupun Ali ka wafeuet, ka meuninggai, Muawiyah geuanggap nyan perseteruan dua geuh, beda pendapat, tapi pernah geutanyong tentang keadaan Ali bak Dharar bin Dhamrah. Apa kata Muawiyah bin Abi Sufyan kepada Dharar bin Dhamrah, "Ya Dharar, sif li Aliyan. Coba jelaskan untukku keadaan Saidina Ali." Jipeugah akiban Saidina Ali nyan. Faqal, maka berkata ianya Dhirar atau Dharar bunoe, "A'fini ya Amiral Mukminin." Neupeuifah lôn hai Amirul Mukminin. Ifah nyoe makna jih, ifah pada harta, berarti hana payah tameulakée lé bak gob. Maka meunyoe terjemahan jih, makna a'fini, neubi harta keu lôn. Neubi harta ilée, mampu ni, kuat cerita nyang keunan. Dia cerita, meubreuh saboh sak nampak cok. Neupeufah lôn, neubri harta keu lôn, bék payah meulakée lé, ya Amiral Mukminin. Qala, seuôt Muawiyah, "La u'fika, tidak akan lôn beri harta kepada engkau." Qala, berkata Dharar, "Amma idza lam tu'fini, fakana radhiyallahu an ba'idal mada." Adapun jika engkau tidak mau juga engkau ifahkan aku, yang cerita tetap lôn peugah, maka adalah radhiyallahu an itu ba'idal mada, jiôh ruang lingkup, ruang lingkup, mada nyan ruang lingkup, ruang lingkup pikiran, jiôh, luwah wawasan nyan bahasa tanyoe. Terjemahan bebas jih luwah wawasan. Pakon peureukeun makna ba'id mada jiôh luwah wawasan? Karena jangkauan gobnyan hana toe. Jiôh ureuëng luwah jangkauan kan runong panyang. Nyoe panyang runong kan luwah wawasan. Nyoe runong ukuran belaan dan ecek bau, ubak jambée nyang lupa tacet. Runong paneuk. Runong paneuk keu lagée haba nyan. Nyoe panyang runong, dan antena panyang, kon antena paneuk. Antena paneuk radio dara meureumpok radio laén. Jadi, ba'idal mada, luwah wawasan atau jiôh ruang lingkup. Syadidal quwa, sangat kuat. Yaqulu faslan, beliau mengucapkan akan faslan, faslan pu fadlan. Faslan. Beliau mengucapkan kata-kata yang faslan, faslan yang memisahkan antara yang benar dengan yang batil. Wa yahkum adlan, menghukum secara adil. Yatafajjarul ilmu min jawanibih, memancar ilmu daripada seluruh sisinya. Nyoe ileumé jeuet tacok keu rot babah tok. Nyoe tanyoe rot babah sagai cok ileumé lé gob. Rot bu hana. Ya kan? Rot gaki dah jeuet cok ileumé, rot jaroe jeuet cok ileumé, rot mata jeuet cok ileumé. Ié mata, mata gadoh, pandang ata nyang hareuem, ban icok keu ileumé. Ié punyueng pih, rot punyueng jeuet cok ileumé. Ureuëng nyang jeuet icok ileumé rata jawanib, ureuëng nyang amal sunnah. Kalon cara geujieb ié nyan pih ka jeuet keu ileumé. Kalon cara bak geuduek peugah haba ka jeuet keu ileumé. Jadi, rata sagoe jeuet keu ileumé. Malah geuceurita deh, 5000 droe ureuëng jak beuet bak Imam Ahmad bin Hambal, 500 droe nyang tuléh riwayat, peue nyang geupeugah lé Ahmad bin Hambal geutuléh, 4500 teut geupeurhati Ahmad bin Hambal. Kiban cara watée geuseumeubeuet, kiban cara sikap gobnyan. Jadi, nyata nyan jeuet keu iéleumé mandum. Leubeh le ureuëng peurati adab ketimbang nyang tuléh riwayat. Nyang tuléh riwayat 500, 4500 peurati adab. Ha, nyang keu nyan baru jeuet takheun nyan ilmu berjalan, kitab berjalan. Tahafai kitab, meuploh-ploh boh tahafai kitab, tingkah laku geurak-geurik tanyoe hana meununjukkan ata lam kitab, pane kitab berjalan? Kon kitab berjalan. Kitab berjalan, ta-eu geurak-geurik gobnyan mantong jeuet keu iéleumé, sama lagée taduek beusama gobnyan sijeuem, lagée ka tabeuet trok meulimong boh bab teuntang. Nyan nyang baru kitab berjalan. Ya, barang-barang gaho kitab berjalan. Na baru Alfiyah tahafai ngon Jauhar Maknun, ka kitab berjalan nyan. Ha, mudah-mudah that bak kitab berjalan. Artinya bangga ngon gelar-gelar lagée nyan. Maka yakin dan ibadat bacut teuka lé ka wali. Watée nyan lom ka treb bacut ka tatamah kutub. Kutub Bujadin ngon enten. Dan tajwid pih na kan kutub. Lawan tu, tajwid keunan kutub Bujadin nah. Di wali-wali kutub Bujadin. Ha. Jadi bék gampang-gampang bangga ngon gelar lah. Dak na ihôi lé gob beutalarang, bék bangga tanyoe ngon panggilan-panggilan gelar tersebut, karena mantong jiôh. Jadi Sayyidina Ali yatafajjar ilmu min jawanibih, maka wajar. "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha," kheun Nabi. Lôn nyoe kota ilmu. Pintoe untuk tamong lam kota keu melalui Sayyidina Ali, ya. Yatafajjar ilmu min jawanibih. Wa tantiqul hikmah min nawahihi, dan berbicara hikmah daripada nawahihi, sekitarnya Ali. Makna jih peue mantong sekitaran Saidina Ali nyan berbicara hikmat. Makna jih menunjukkan sesuatu yang bijak, yang hikmat. Yu'jibuhu minat ta'am ma khasyun. Saidina Ali dipeuajib akannya Ali daripada makanan oleh barang yang kasar. Saidina Ali nyang ajib teukalon makanan biasa. Kalon makanan mewah, makanan lembut, kon ajib nyan. Hana galak. Yu'jibuhu, menyukai. Saidina Ali menyukai makanan yang kasar. Ajib, ajib nyang mewah-mewah kah? Nyoe na mewah-mewah nyan gohlom pajoh foto lé. Sabab kebiasaan tanyoe selfie sebelum makan. Foto ilée, ha, nyan hana pajoh silom, kirém ilée. Kirém ho nyang peureulée kirém, ha, nyang peugah caption ilée, ha, baru pajoh. Kita nyang ajib dengan makanan mewah. Aci neuhidang eungkôt masen ngon kuah beulabu ie. Na ureuëng foto, meusidroe dan foto. Ha, aci peuduek sie kaméng atau udeueng galah atau udeueng lobster tapeuduek bibir raya lam pingan, pasti geufoto lé gohlom pajoh. Nyan tanda ajib dengan makanan mewah. Tapi Saidina Ali seubalik jih, ajib dengan makanan nyang kasar, ma khasyun. Wa minal libas ma kasur. Dan ajib akannya Saidina Ali daripada pakaian oleh barang nyang kasur. Ma kasur nyoe lam kamus, meunyoe ija nyang kasara watée geukheun keupada ija, nyang makna jih ija ka geupeuputéh. Ka geuboh wantet, ija-ija ka tuha geurah geuboh wantet, geupeuputéh keulayi, geuboh baiklin, tika ija barô. Di Saidina Ali nyang ajib geuh ija-ija beukah, ija-ija tuha, nyan maksud jih. Ija-ija nyang ka geupeuputéh keulayi, ha. Ija-ija barô hana ajib nyan. Itu nyang ajib ija barô kah? Ija barô kan talap lam mari kan bak rot keue tapeuduek, tasangkot lam meunggat. Ija tuha tapunyueng keudeh u yup aju, ha. Pakèk gotong royong, tajak u keudè pakèk bajèe barô. Tajak gotong royong na bajèe tuha, Saidina Ali laén lom kan. Tajak-jak ureuëng gaho nyang bajèe tuha pakèk. Jadi nyang ajib keu gobnyan nyang ata-ata nyang tuha-tuha, makanan nyang tuha, nyang pakaian pih nyang pakaian nyang ka ipeuputéh nyang ka tuha nyan nyang ajib Saidina Ali. Yastauhisyu minad dunya wa zaharatiha. Saidina Ali merasa takut, wahsyah, merasa takut daripada dunia dan perhiasan dunia. Keu dunia dan perhiasan dunia, ya geuh. Wa yasta'nisu bil lail wa zulmatih, dan merasa tentram dan aman ketika malam dan gelapnya malam. Ha, beda. Dia senang watée uroe kan, meuho jak. Watée malam susah karena ka itôb keudè. Ulôn hana deungoe po dua, po dua hana deungoe nyan cukup susah tanyoe. Nyan mungkin dak mita Indomie dak ruboh ngon seuuem tok pih jeuet. Nyoe ka po dua malam. Saidina Ali laén, watée malam seunang karena masa munajah ngon Allah. Watée uroe susah. Watée nyang paleng geuseunangi yaitu watée malam. Watée balek saya ka malam, susah sibagai itôb keudè. Saya ureuëng keudè tu, Pak. Karena wallahi, ada Sayyidina Ali demi Allah, ghazirat dam'ah, banjir air mata, le that ie mata, tawilal fikrah, lama masa berpikir. Pike dipeue-peue golom peubuet, matang pemikiran nyan. Yuqallibu kaffahu wa yukhatibu nafsah. Membolak-balik akan tangannya, wa yukhatibu nafsah, dan geukhitab akan diri droe. Mana yuqallibu kaffah, yuqallibu kaffahu, membalik akan telapak tangan. Biasa aju balik telapak tangan. Wa yukhatibu nafsah, geukhitab akan diri droe. Mana khitab diri droe, geukheun bak droe keudroe, lagée Saidina Utsman kheun keunan. Kah hai Ali, nyang meunan-meunan lah, geumarit bak droe keudroe. Nyoe ho kajak, peue tujuan droe lam udeb nyoe? Ho singoh ukeue teumpat droe, nyang geukhitab droe keudroe. Yu'azzim ahlad din, memuliakan akan orang yang memiliki agama, ureuëng laén peumulia, hana sombong. Wa yuhibbul masakin, cinta kepada orang-orang miskin. Wala yatma' al-qawi fi batilih, dan hana harapan orang yang kuat pada kebatilannya Saidina Ali. Ureuëng-ureuëng nyang kuat meunyoe dineuk andai kebatilan Saidina Ali hana peue harap. Dan han putus asa ureuëng leumoh pada keadilannya Saidina Ali. Meunyoe tanyoe peumimpin lawét nyoe, meunyoe ureuëng-ureuëng nyang le péng lagée kontraktor atau ureuëng kaya, nyan kan jeuet seutèl kan? Cit kheun bak ngon, "Gubernur nyan na pat taseutèl, jeuet lôn jak singoh saboh watée, insya Allah jeuet taseutèl kheun." Saidina Ali han lupa seutèl. Di ureuëng-ureuëng nyang kuat, nyang le harta nyoe, neuneuk diharap kebatilan Saidina Ali hana pat harap. Nyoe peumimpin tanyoe, ureuëng kaya merasa aman dengan peumimpin, sabab na pat seutèl. Nyoe ureuëng gasien putus asa. Rukun ureuëng gasien ma, peue taharap, pane gak turi that-that tanyoe. Pane gak turi that-that tanyoe deh. Pemilu paleng barô. Inoe pane gak turi dalam. Tapi Saidina Ali hana. Saidina Ali, ureuëng gasien, ureuëng nyang leumoh han putus asa keu Saidina Ali. Ureuëng nyang kuat hana pat diharap kebatilan Saidina Ali, karena hana mau geubuat kebatilan kan. Ha, beda ngon pemimpin tanyoe. Pemimpin tanyoe karena mau berbuat kebatilan, maka orang-orang kuat, ha, ada jalan mengharap kebatilan akan terjadi. Sementara orang yang lemah putus asa karena pemimpin sekarang tidak adil. Tapi Khalifah Ali, pemimpin yang adil, orang yang lemah tidak berputus asa, orang yang kuat tidak ada harapan untuk melakukan kebatilan. Wa asyhadu billah, kata Dhirar bin Dhamrah lom, wa asyhadu billah, aku naik saksi dengan nama Allah, laqad ra'aituhu fi ba'dhi mawaqifih, sungguh aku melihat Saidina Ali pada sebahagian tempat-tempat beliau, wa qad arkhal lailu sudulahu, padahal sungguh telah menurunkan oleh malam akan tirainya. Makna ka ipeutreun tabeng lé malam, ka itamong watée malam. Nyan basa kiasan. Lôn pernah lôn kalon Saidina Ali bak padum-padum teumpat, ketika malam sudah menurunkan tirainya, wa gharat nujumuh, dan telah berkilaulah bintang-bintangnya malam. Saidina Ali ketika malam sudah menurunkan tirainya dan bintang sudah berkilau, ngapain? Qaiman fi mihrabihi, berdiri tegak di mihrabnya, syibhal malduk, bagaikan orang yang terserang penyakit. Malduk nyan ureuëng diseungat, diseungat lé kala atau lé uleue, ka hana pat beudôh lé ka teuduek inan. Khalifah Ali teungoh malam bak mihrab, lagée ureuëng hana mèk-mot lé ka diseungat lé binatang, ka iseurang lé peunyakét. Padahai teungoh ibadat ngon Tuhan. Ha. Yatamalmalu tamalmulas salim. Yatamalmal, yatamalmal nyan mendoyang badan. Mailun, mailun cenderung mendoyang badan, teungoh ibadat, teungoh mendoyang badan, tamalmulas salim. Badan geuh nyan bergoncang, meukhot-khot, lagée bergoncang ureuëng salim. Salim nyan marit. Nyan mungkin itamong lam bab lagée mafazah. Ha. Salim na leueu lam kitab laén, kitab PDF. Salim na geuai makna marit, lam kitab nyoe hana. Mungkin sama lagée mafazah geuai makna mahlakah nah. Na lam kitab geutuléh mafazah geuai mahlakah. Mahlakah dari halaka, binasa, mati. Mafazah dari faza, faza menang, sukses, keberuntungan. Pakon mahlakah geuboh nan mafazah? Ha. Nyan beuna na meurumpok lam kitab, karena untuk geudoakan semoga ureuëng nyang ka trok bak teumpat nyan geubri keuseulamatan lé Allah. Maka nan-nan teumpat nyan han geukheun deungon mahlakah, geukheun mafazah. Padahai teugeubôh makna, makna mafazah arzun la kala, la ma'a fiha wa la kala'a. Saboh teumpat, tanoh, teumpat bumi, la ma'a fiha wala kala'a, hana ie dan hana reurumputan. Ie hana, naleueng tan. Tanoh tho, gurun. Jangankan manusia, binatang han jeuet mudeb. Ha, nyoe lam glé jeuet mudeb binatang. Han jeuet mudeb manusia, jeuet binatang. Nyoe meunyoe bak mafazah, binatang-binatang han leupah mudeb inan. Tapi pakon kheun mafazah, padahai meunyoe trok keunan binasa tu biasa. Ha, didoa semoga geubri keuseulamatan lé Allah. Nyoe meunan cit, nyoe ubé buet marit kon salem, tapi pakon kheun salem, doa semoga geubri seulamat lé Allah, ha, geubri seujahteura puléh. Mudah-mudahan meunan. Sabab ka geuai makna marit, ha, geutuléh salim geuai marit. Yatamalmala tamalmula salim. Ha, berdoyang badan, lagée berdoyang badan ureuëng sakét. Wa yabki buka al-hazin, dan menangis ianya Ali akan tangisan orang yang sedih. Qabidan ala lihyatihi wa huwa yaqul, berpegang Ali di atas jenggotnya dan sambil berkata, "Ya dunya, ghurri ghairi." Hai donya, tipulah selainku. Ilayya tasyawwafti am ilayya ta'arradti? Kepadaku engkau, wahai dunia, melirik, atau kepadaku engkau menyodorkan diri? Qad abantuki salasan, aku talak cerai engkau tiga. Abantu, pubaén. Ka lôn pubaén kah lhée. La raj'ata fiha, meunyoe taleuek lhée hana pat rujuk lé. Wa umruki kasirun, umu kah hai donya paneuk. Wa qadruki hakirun, kedudukan kah hai donya hina. Wa khatruki azimun, bahaya kah hai donya besar. Tasyawuf, tasyawuf nyan lirik. Merdeka Lamit min tasyawufi syari' lam fikih. Peue makna tasyawuf syari'? Perkara yang geulirik oleh agama. Geupandang tasyawuf, melirik. Ilayya tasyawwafti am ilayya ta'arradti. Ta'arrud, peudatang, menyodorkan diri, peutaba. Nyang peutaba ta'arrud kan. Kepada aku engkau melirik atau kepada aku engkau menyodorkan diri? Qad abantuki salasan, aku sudah menceraikan engkau tiga, tidak ada jalan rujuk lagi. Wa umruki kasirun, umur engkau, wahai dunia, pendek. Wa qadruki, kedudukan engkau hina, tapi bahaya engkau besar. Ah, min qillatiz zad, aduh penyesalan, min qillatiz zad, karena sedikit bekal. Ah nyan kalimat yang menunjukkan kepada penyesalan. Wa bu'dit tariq, sedikit bekal, perjalanan jauh, wa wahsyatis safar, perjalanan sangat menakutkan, mencekam. Tajak u Aceh Selatan, jalan takengon ni tajak. Ha? Bekal sapeue tan. Meu-ie aqua saboh glah hana mumé. Bila am bekal laén sapeue hana, minyeuk moto rak habéh. Ha, iya tu. Ha, iya, deungon tae guna habéh minyeuk, kaya trép likot. Ha, qillatiz zad, sedikit bekal. Bu'dit tariq, jalan masih jauh. Wahsyah safar, perjalanan menakutkan. Wahsyah. Ini peugah meunyoe ka malam na hantu lé nan. Uroe ka seupôt, ujeuen brat-brat, minyeuk moto rak habéh. Keh hana lam moto. Ha, nyang maté moto, habéh minyeuk, meungon tatot, tatot broh hana ngon budoe, hana roh mé keh. Nyang kaya tu kan, perjalanan menakutkan. Fabaka Muawiyah, lheueh geudeungoe cerita nyan lé Muawiyah nyang geucerita oleh Dharir atau Dharar bin Dhamrah bunoe, geuklik teuh Muawiyah. Padahai gobnyan termasuk ureuëng nyang berseteru dengan Ali, ya, tapi tetap menangis Muawiyah karena mendengar bagaimana sifat-sifat. Wa ja'ala kammahu ala wajhi, dan geujadikan lé Muawiyah akan lengan baju gobnyan ateueh muka. Ha, ujong bajée, ujong bajée ka geupeuduek muka, sampôh mata. Yastabiqu dam'ahu, yang bercucuran, yastabiq puan. Bercucuran akan air matanya, ma yamliku, tidak dapat geumiliki lé Muawiyah akan nyan, tidak dapat geubendung. Mana hak ék geumiliki, hak ék geukontrol, hak ék lé geubendung. Itu terjemah bahasa bebas aju, geujadikan lé Muawiyah lengan baju di atas muka atau wajahnya yang bercucuran air matanya tak dapat dibendung lagi. Nyang kabeh jih meunan makna. Mana hak ék geumiliki, hak ék lé, lagée hak ék tamiliki binatang ka liar nah. Mana hak ék tamiliki, hak ék takawal, hak ék takontrol lé. Summa qala, kemudian berkata Muawiyah rahimallah Abal Hasan. Semoga Allah merahmati engkau, hai ayah Hasan. Hasan aneuk Saidina Ali, Hasan Husein. Abal Hasan nyang kunyah Saidina Saidina Ali. Nyan hana lé Ali ka meuninggai. Ali ka meuninggai ka lheueh ipoh lé soe nyang poh Saidina Ali tu. Muljim, ha? Soe nan ni? Ha? Ibnu Muljam. Ha, nyang poh Saidina Ali ka Ibnu Muljam. Jadi, ka meuninggai Saidina Ali hana lé. Tanyong lé Muawiyah cerita tentang Ali. Ha. Maka geumeudoa lé Muawiyah inoe, "Rahimallahu Abal Hasan." Semoga Allah merahmati engkau, wahai Aba Hasan. Kana wallahi kadzalik. Ada Aba Hasan, demi Allah memang seperti itu. Nyoe lagée cerita nyan, kon cerita dongeng. "Kaifa huznuka alaih ya Dhirar?" Geutanyong balek bak Dhirar. Berarti Ali hana lé ka meuninggai. Bagaimana kesedihan engkau di atas kematian Ali, wahai Dhirar? Nyang takheun alaihi maksud jih di atas meninggal. Kiban kesedihan engkau di atas meninggal Ali, wahai Dhirar? Qala, berkata Dhirar, "Huzna man dzubiha waladuha fi hijriha." Lagée seudih ureuëng nyang diseumbelih aneuëk lam pangkuan gobnyan. Nyang keudum seudih. Seudih lôn meuninggai Ali, mungkin Dhirar nyan ureuëng paleng toe ngon Ali. Seudih lôn meuninggai Ali lagée seudih sidroe mak aneuëk ipeusieng lam seuleumong gobnyan. Nyan aneuëk iculik, ikoh takue hana geu-eu nyan adak seudih-seudih tapi hana seubeurapa. Nganggap juga, nan ajai. Nyan ikeue mata, lam leumong lom, ikeue mata, lam leumong droe geuikoh takue aneuëk, ya. Keudum nan seudih brat that. Fala tarka abratuha, maka tidak bisa membendung ia nyaman meunoe, tidak bisa terbendunglah air matanya, air mata nyaman nyang diseumbelih aneuëk lam leumong, dan wala yaskun huznuha, dan tidak akan tentram kesedihan, tidak akan hilang kesedihannya. Intaha. Arti jih, kesedihan yang geualami oleh Dhirar atas wafat Saidina Ali, kesedihan yang bagaikan kesedihan seorang ibu ketika anaknya disembelih dalam pangkuannya, ibu tersebut tidak mampu membendung air mata dan tidak akan hilang kesedihan. Qala Imam Ghazali fil Ihya, berkatalah Imam Ghazali dalam kitab Ihya, adalah Imam Ali bin Abi Thalib, semoga Allah meridai beliau, wa karrama wajhah, dan memuliakan tubuhnya, idza hadara waktu salah, apabila hadir waktu sembahyang, yatazalzal wa yatalawwan wajhu, bergoncang, wa yatalawwan, dan berubah berwarna-warni wajahnya. Muka warna putéh ka mubah, ka mumirah. Lagée ureuëng yö. Wa qila lahu, ditanyakan baginya Saidina Ali, asai ka ibang, ka goyang tuboh, lagée ureuëng itamong kerasukan, lagée ureuëng teungoh demam. "Ma laka ya Amiral Mukminin? Apa bagi engkau, wahai Amiral Mukminin?" Fayaqul, maka berkata Ali, "Jaa waktu amanah." Datanglah waktu amanah. Ka trok watée amanah. Aradahallah ala samawati wal ardi wal jibal. Yang amanah tersebut pernah Allah tawarkan di atas langit dan bumi dan gunung. Fa abaina ayyahmilnaha. Maka mereka semua menolak bahwa memikul akan amanah tersebut. Wa asyfaqna minha. Dan takut mereka daripada amanah tersebut. Wa hamaltuha ana, aku menanggung amanah tersebut. Salat amanah dalam tafsir, zakat amanah, puasa amanah, haji amanah. Mandum huköm syariat nyan amanah. Meunan azan, Saidina Ali, ya, geumeutar karena ka trok watée untuk mengemban amanah. Nyang dum gunong bibir raya, bumoe bibir raya, langét bibir raya, han item teurimong, han item tanggong amanah nyan. Ya, tanyoe manusia ka tanggong. Ha. Nyang nyan gara-gara nyan, ya geuh Saidina Ali goncang. Qala sallallahu alaihi wasallam li Mu'adz bin Jabal, berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Mu'adz bin Jabal Al-Ansari, semoga Allah meridai beliau, hina dakhala alaihi wa huwa yabki. Ketika Saidina Mu'adz masuk menemui Rasul, padahal dia Rasul sedang menangis. Oh, kon, balik. Ketika masuk Rasul di atasnya Mu'adz, padahal dia Mu'adz sedang menangis. Rasul pernah bersabda kepada Mu'adz, tatkala beliau mengunjungi Mu'adz, beliau melihat Mu'adz sedang menangis. Rasul berkata, "Kaifa asbahta ya Mu'adz? Bagaimana engkau, keadaan engkau di pagi ini, wahai Mu'adz? Beungoh nyoe kiban keadaan?" Faqala, maka jawab Mu'adz, "Asbahtu billah mu'minan." Aku pagi ini dalam keadaan beriman dengan Allah. Hai beungoh nyoe lôn meuiman ngon Allah, kan? Kheun Mu'adz. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, maka berkatalah Nabi, "Inna likulli qaulin misdaqan." Setiap ucapan itu ada bukti. Misdaq nyan alat ngon benarkan. Ha, alat pembenaran kan. Sadaqa benar. Misdaq isim alat, alat ngon peubeutôi haba. Nyan keuh bukti atau dalil. Toh dali peugah droeneuh neumeuiman keu Allah beungoh nyoe. Setiap ucapan na dali. Walikulli haqqin haqiqah, dan setiap hak itu ada hakikatnya. Na hakikat daripada setiap kebenaran, toh hakikat daripada meuiman. Fama misdaq ma taqul. Maka apa bukti apa yang kau ucapkan, wahai Mu'ad? Faqal, maka berkata Mu'ad, "Wahai Rasulullah, ma asbahtu sabahan qattun illa dhanantu anni la umsi." Tidak aku bangun di pagi hari, qattun, sekali-kali, kecuali aku duga bahwa sungguh aku tidak akan sampai ke sore hari. Wala amsaitu, dan tidak aku berada di sore hari sekali-kali, kecuali aku sangka bahwa sungguh aku tidak bisa menjelang pagi besok harinya. Nyang meunan terjemahan jih. Jadi, geupeugah lé Mu'ad, ilôn lam udeb sabe beriman kepada Allah. Asai ka itamong beungoh uroe, nyan lôn pike han trok seupôt udeb. Asai ka itamong seupôt, lôn pike han meurumpok lé singoh beungoh. Wala khatautu khutuwatan qattun, dan aku tidak melangkah akan satu langkah sekali-kali, kecuali aku duga bahwa sungguh aku tidak akan mampu mengikutkan langkah tersebut akan langkah yang lain. Watée lôn langkah saboh langkah, sabe dugaan lôn nyoe langkah saboh teuk, meurumpok peuseutôt ngon langkah ikeue. Ka tabeuet langkah uneuen, nyan langkah nyang rot wie, meurumpok peuseutôt lagée langkah uneuen. Jadi peurlangkah geuduga ata nyan lam até. Wa ka'anni anzur ila kulli ummah jasiyah tud'a ila kitabiha. Seolah-olah aku melihat kepada setiap umat sedang berlutut, tud'a, dipanggil untuk mengambil catatan amal, ma'aha nabiyuha, sertanya umat ada nabi, wa ausanuha, ada berhala, yang adalah mereka itu umat disembahkan berhala tersebut pada selain Allah. Wa ka'anni anzur ila uquba ahlin nar, seolah-olah aku melihat kepada siksaan penghuni neraka dan pahala yang didapatkan oleh penghuni surga. Tiep uroe nyan deuh bak mata geuh. Tiep uroe geubayang ata nyan. Han meurumpok bu maksud nyoe dan geubayang leubeh tiep uroe. Tiep uroe geubayang nyoe sang han meurumpok geurak langkah saboh teuk. Tiep uroe geubayang sang ka teudong kiamat, ka teungoh geuhisab manusia, ka teungoh preh catatan amalan dum. Tiep uroe geukalon lam pandangan batin geuh nyan, sang-sang penghuni syurga teungoh merasakan nikmat, penghuni neraka teungoh merasakan azab. Nyan tiep beungoh lagée nyan Mu'ad bin Jabal. Maka jawab Nabi, "Arafta falzam." Nyang meunan gata, hai Mu'ad, ka trok tingkat makrifah, engkau telah benar-benar mengenal, falzam, maka pertahankan. Peulazim. Pertahankan lagée nyan. Intaha, habéh kutipan nyang geunakal lam kitab Al-Qirtas. Kitab Al-Qirtas, kitab syarah daripada kitab Ratibul Attas. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan berkata lom Nabi bagi Harisah bin Nu'man, beda ureuëng nyoe, bunoe Mu'ad bin Jabal, nyoe Harisah bin Nu'man. Semoga Allah meridai beliau. "Kaifa asbahta ya Harisah? Bagaimana engkau memasuki waktu pagi, atau bagaimana kabar engkau di pagi ini, wahai Harisah?" Qala, seuôt Harisah, "Asbahtu mu'minan billah haqqa." Aku memasuki waktu pagi dalam keadaan beriman dengan Allah yang sebenar-benarnya beriman. Wa qala, maka jawab Nabi, "Unzur ma taqul, perhatikan olehmu, wahai Harisah, akan apa yang telah engkau ucapkan." Bék peugah haba meukeuleuh, ci peurati lé nyan. "Fa inna likulli haqqin haqiqah," karena setiap kebenaran itu ada hakikatnya, ada esensialnya, ada esensi atau hakikatnya. "Wa ma haqiqatu imanika, apa hakikat iman kamu, wahai Harisah?" Wa qala, seuôt Harisah, "Azafat nafsi anid dunya." Jeumu, jeunuh. Nafsuku jeumu daripada dunia. "Fastawa indi zahabuha wa hajaruha wa syiddatuha wa rakhauha." Maka sama di sisiku emasnya dunia, batunya dunia, kesulitannya dunia, dan kelapangannya dunia. Batée ngon méuh hana beda lé, sama. Geu-eu batée sang-sang méuh, geu-eu méuh batée, hana beda. Geu-eu méuh pih batée, geu-eu batée pih méuh. Sama lom, hana beda lé. Nyan dum nyan hana ka jeunuh keu dunia. Meunyoe ka jeunuh keu lagée nyan, sapeue ampah lé. Lagée tanyoe meuseu cukôp bron kai dayah. Ha, ai tadong lé, nyan sapeue ampah. Ha, ka jeunuh keu na. Dak taé beuet pih hana boku, sapeue jih hana pat, pajoh bu hana meurasa lé. Sama mandum lam ulée teukeuteubiet. Nyan lagée nyan cit, nyan ka bosan that keu donya. Sehingga méuh ngon batée hana meuri lé, keusulitan ngon keulapangan lam donya hana geuteu'oh beda lé. Fa ashartu laili wa azma'tu nahari. Aku bergadang pada waktu malamku dan aku menahan lapar alias puasa nahari pada siangku. Ka'anni bi arsy rabbi barizan, seolah-olah aku dengan aras Tuhanku nampak. Barizan, zahiran, nampak. Wa ka'anni anzur ila ahlil jannah fil jannah yatazawarun wa yatana'amun. Seolah-olah aku melihat penghuni syurga Di syurga yatazawarun, saling berkunjung. Geujak bak kama nyoe siat, geujak bak kama jih siat, geusitok ngon, yatana'amun, dan bernikmat-nikmat mereka. Wa ka'anni anzuru ila ahlin nar fin nar yata'awawna wa yu'adzabun. Dan sesungguhnya aku memperhatikan kepada penghuni neraka dalam neraka, yata'awon, berkerumun mereka, berkerumun, berkerumun dalam neraka. Wa yu'adzabun, dan sedang diazabkan mereka itu. Maka jawab Rasulullah, "Harisah abdun nawwarallah qalbahu." Harisah seorang hamba yang telah Allah sinari hatinya. Absarta, engkau telah mengetahui, wahai Harisah, falzam, maka pertahankanlah. Ha, nyang ka mantap kheun. Berarti Harisah, ureuëng nyang ka geusinari cahaya lé Allah dalam até, nyan ka trok ka takalon nyang ubé buet hakikat dan falzam. Hangat nyang mantong masa Nabi. Nabi bak geuteupeue teuh. Qala, berkata Harisah, lé geubi komentar lagée nyan lé Nabi, na permintaan bagi Harisah. Peue permintaan bak Nabi? "Ya Rasulullah, ud'ullaha li bisyahadah." Wahai Rasulullah, neumeudoa bak Allah siat keu lôn beumaté syahid. Ha, geulakée ureuëng nyan beumaté syahid. Di lé geupeugah lé Allah bunoe Harisah teumasok hamba nyang ka geubi cahaya lam até lé Allah. Nyoe meunan neulakée bak Allah lôn beumaté. Fada'a lahu, maka geumeudoa lé Rasul baginya Harisah. Maka adalah awal-awal orang yang disyahidkan dalam peperangan Uhud, itu Harisah. Ada Harisah itu awal-awal man yang disyahidkan dalam peperangan Uhud. Tatkala sampai berita syahid Harisah akan ibu kandung beliau, ja'at, mendatangi ianya ibu dari Harisah bunoe bagi Rasulullah. Mendatangi kepada Rasulullah. Faqala, maka berkata ibu, faqalat, "Ya Rasulullah, akhbirni an ibni Harisah." Ceritakan oleh engkau akanku tentang anakku yang bernama Harisah. Ayyakun fil jannah falan abkiya wa lam ajza. Jika Harisah sedang berada dalam surga, aku tidak menangis dan aku tidak meratap. Di ban trok kabar Harisah wafeuet lam perang Uhud, bergegas orang tua ibu kandung Harisah menemui Rasul, geutanyong bak Rasul, "Ci neupeugah siat aneuëk lôn kiban. Meunyoe teungoh lam syeuruga, nyan hana lôn klik dan hana lôn meuratap. Wa yakun ghaira dzalik, jika ada ianya Harisah bukan seperti itu, bakaitu ma isytu fid dunya, akan lôn klik selama udeb donya." Ha, geuancam Rasul kan. Nyoe meunyoe hana göt, berarti ka keuh seulama udeb kuklik sabe kan, bèk piôh-piôh. Faqala, maka berkatalah Rasulullah, "Ahabilti ya ummal Harisah." Buka gada akai ni hai Ummi Harisah tu. Habilti nyan habalun, hilang akal ataupun bodoh na jih. Apakah engkau telah hilang akal? Engkau telah bodoh, wahai Ummi Harisah. Kana jak klik seulama udeb. Innaha jinanun katsirah, surga itu surga yang banyak. Surga kon saboh, kok jai surga. Wa inna abnaki ashabal firdausal a'la. Sungguhnya putra engkau telah mendapatkan surga Firdaus yang paling tinggi. Luar biasa. Faraja'at, maka kembali ibu dari Harisah bunoe, wa hiya tadhak, sepanjang jalan beliau ketawa, tersenyum-senyum, wa taqul, dan berkata, "Bakhin, bakhin laka ya Harisah, beruntung engkau wahai Harisah, beruntung engkau wahai Harisah." Ha. Ruwiya an Syaddad bin Aus, diriwayatkan daripada Syaddad bin Aus radhiyallahu an, annahu kana idza dakhalal firash, adalah Syaddad bin Aus apabila masuk akan tempat tidur, geutamong lam kama geujak éh. Yataqallab alaihi la ya'tihin naum. Bolak-balik ianya Syaddad di ateuehnya tempat tidur, tidak bisa datang akannya oleh tidur, tidak bisa datang ngantuk. Hai tem deungon. Geubolak-balik di mana? Tem mawoe tiga, mawoe pikirannya bolak-balik cit. Balik lé ui, balik lé uneun, sampai ngon-ngon lam kama tu susah. Pakon lé. Ha, pakon hai tem deungon. Nyang hana Syaddad geubolak-balik ateueh tika éh hai tem teungeut. Fayaqul, maka berkata, "Allahumma innan nar azhabat minnin naum." Wahai Tuhanku, sesungguhnya neraka itu telah menghilangkan daripadaku akan rasa kantuk. Teuingat keu azab neraka hai tem teungeut. Fayaqum, maka teuh hai tem teungeut, kon mawoe sepanjang malam. Dia mah hai tem teungeut laloe ngon HP sampai habéh paket, sampai habéh baterai. Ha, tapi meunyoe Syaddad bunoe kon, yaqum fayusalli hatta yusbih. Teuh hai tem teungeut teuingat keu neuraka, geubeudôh sembahyang malam, yusalli, salat hatta yusbih, sampai beungoh. Nyan praktek. Ni bahasa hanjan ta banda praktek meunan ta sembahyang langsung teungeut julom. Dia sembahyang, baca Quran, wirid nyang keu ubat teungeut. Teuh hai tem teungeut, siap sembahyang dua rakaat. Insya Allah hai tem teungeut. Ya kan, kon no, gara-gara geuingat keu neuraka, Karena ingat nuraka tanyoe hana seberapa. Meunyoe taingat brat. Taingat nuraka, nuraka, nuraka meunan sagai. Nyan trok rasa yo teuh. Dan daripada Bahzin bin Hakim, qala, berkata Bahzin, kana Zurarah bin Aufa qasiyal Basrah. Qadhil Basrah, bèk qasiya. Qadhi, qadhil Basrah. Adalah Zurarah bin Aufa itu seorang qadhi di negeri Basrah. Wa kana ya'ummu fi Bani Kusyair. Dan ada Zurarah bin Aufa itu menjadi imam pada perkampungan Bani Kusyair. Nyan imum di tempat Bani Kusyair. Fa qara'a yauman fi salati subhi, maka geubaca bak saboh uroe lam seumayang suboh ayat, "Fa idza nukira fin nakur, fadzalika yaumaidzin yaumun asir." Maka apabila ditiupkan dalam sangkakala, maka demikian itu hari adalah hari yang sulit. Teungoh geubaca nyan hai, teungoh geudong imum suboh nyan. Geudong imum suboh meunasah, geubaca ayat, "Fa idza nukira fin nakur," fa kharra maitan, terjatuh langsung jeuet keu manyét, almarhum langsung. Fa kuntu fi man ihtamalahu ila darih, maka adalah lôn, kheun Bahzin bin Hakim, termasuk orang yang membawa jenazah Zurarah bin Aufa ke rumahnya. Cok jenazah puwoe rumoh. Langsung mayang meuninggai. Teungoh geubaca fa idza nukira fin nakur, mungkin kiban kadang geutadabbur ayat nyan, terbayang kiban dahsyatnya uroe kiamat, lam keadaan teumakot, teusungkur jatuh, meuninggai. Termasuk ureueng nyang puwoe jenazah nyang rumoh keu Bahzin bin Hakim na, nyang cerita keu ngon na. Qala Salman Al-Farisi, berkatalah Salman Al-Farisi, semoga Allah meridai beliau. Salasun, puan. Salasun ahzanni, ya. Oh? Ahzannani. Salasun ahzannani hatta abkainani. Ada tiga perkara yang menjadikan aku sedih sehingga membuat aku menangis. Toh lhèe perkara nyan. Pertama, firaku Muhammad Sayyidil Awwalin wal Akhirin. Berpisah dengan Nabi, penghulu orang-orang awal dan penghulu orang-orang akhir. Wa hizbih, dan penghulu kelompoknya. Awalin nyoe ureueng-ureueng masa Nabi Adam, akhirin ureueng akhé jameun dan kelompoknya. Nyan watèe saat wafeuet Nabi nyan paleng seudeh meumuncak brat that. Nyang keudua, peukara nyang paleng brat seudeh kheun Salman Al-Farisi, haulun al-muttala. Haulun, haru-hara atau bencana al-muttala yang dilihatkan, yang dimunculkan. Nyang keutiga, wukuf baina yadaillah. Haulun muttala uroe kiamat singoh keu donya. Muttala takalon haru-hara nyang teujadi brat that, dahsyat, ngeuri, nyang seudeh. Wal wukuf baina yadaillah, watèe geupeudong ikeue Allah, nyan saboh teuk seudeh. Wala adri, dan aku belum mengetahui, ayusraf bi ilal jannah, apakah diberpalingkan, yunsaraf, diberpalingkan denganku ke syurga atau kepada neraka. Lé geupeudong ikeue Allah, lé nyan ho geumé, peue geumé u arah syurga, peue geumé u arah neraka. Lhèe boh teumpat nyang paleng menakutkan, seudeh, geupeugah lé Salman Al-Farisi. Adalah Imam Ali karramallahu wajhah berkata, "Laqad ra'aitu ashaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fama aral yaum syai'an yusybihum." Aku sungguh telah melihat sahabat-sahabat Nabi Muhammad, maka aku tidak melihat hari ini, hari ini masa Khalifah Ali, sesuatu orang yang menyerupai mereka. Laqad kanu, sungguh ada mereka itu para sahabat Nabi, yusbihun sya'san sufran ghubran. Mereka masuk waktu pagi bersuboh-suboh, sya'san, dalam keadaan rambut berantakan, sufran, pucat, ghubran, berdebu. Ha. Baina a'yunihim amsalun rukabil ma'zi. Di antara mata mereka itu ada tampak seperti lutut kambing. Tu kambing ngon itam. Antara mata itam, menghitam antara mata. Karena sering geuklik, bergadang malam dan sering klik, menghitam. Taeu antara mata lagèe taeu tuot kambing itam. Qad batu lillah sujjadan wa qiyaman. Sungguh mereka bermalam untuk Allah dalam keadaan bersujud dan berdiri. Yatlun kitaballah, membaca kitab Allah. Yurawihun baina jibaihim wa aqdamihim. Mereka berganti-ganti antara dahi dan tapak. Makna jih watèe geudong geupakèk tapak, watèe geusujud geupakèk dhoe, gantoe-gantoe. Yurawihun nyan makna jih yubadilun, gantoe-gantoe. Gantoe lé, pakèk lé sujud, watèe sujud ku trép-trép. Ya kan? Geudong lé, nyang khatam Quran bak dong nyan. Lam dong khatam Quran. Sujud lé, sujud keu treb-treb. Sampai pike lé ureuëng ka meuninggai. Nyan makna yurawihun baina jibaihim wa aqdamihim. Fa idza asbahu, apabila mereka memasuki waktu subuh, fadzakarullah, maka mereka berzikir akan Allah, madamu, selama kekal mereka itu. Kama yamidu syajar fi yaumir rih, sebagaimana berzikir mereka itu akan Allah, madu, dalam keadaan mereka bergoyang, sebagaimana bergoyang pohon pada hari musim angin. Uroe watée na ipot lé angén bak kayée keu bergoyang. Ha, jadi para sahabat nyoe berzikir kepada Allah bergoyang. Nyan dum ka treb berzikir. Berzikir meunyoe pat 10 goe bergoyang nyoe. Tapi dah berzikir ka trok 1000, jika ibawa lé tuboh ka meunan bergoyang. Jadi para sahabat nyoe berzikir bergoyang, kon bergoyang geumeunyanyi grop-grop. Jadi bergoyang tuboh lagée bergoyang ipot bak kayée lé angén. Nah, maka jih meunyoe ipot bak kayée lé angén nyan kan hana raksu, hana takatsur. Ata ideh, lingiek nyang geupeuhareuem nyang jeuet keu penyebab pasék lam mahli nyan nyang memiliki raksu dan takatsur. Raksu goyang, takatsur nyan patah-patah, kasrah, kasrun, kasrun kan patah. Geuboh teuk lé para ulama geuboh teuk makna, makna raksu wa takatsur nyan, arti lheueh goyang nyan goyang lagée pu, miseue dak surah ureuëng meudike nyan na teubeuet punggong-punggong. Nyang meudike sakeudar, "Ya Arhamar Rahimin," nyan hana kheun takatsur nyan. Baru takatsur teubeudôh punggong-punggong adak lagée goyang patah-patah nah. Goyang patah-patah soe po goyang nyan. Usang goyang-goyang soe nyan. Dari Persik. Ha, kok goyang-goyang nyang meunan lah, takatsur. Ada meunyoe surah almarhum Abu Banten, makna hana takatsur, yang dibolehkan raksu yang tidak ada takatsur. Muphom dalam surah nanti. Maksud raksu yang hana takatsur, meunyoe surah almarhum Abu Banten ingat lôn lagée goyang bak kayée. Bak kayée taipot lé angén kan meunan si, ha, si kongkon. Kongkon meunan-meunan dia buet nyan goyang gok-gok. Nyoe bak kayée tagok-gok nyan meunan, nyoe ipot lé angén kan meunan si, ipot deungon ipot keudeh. Nah, maka hana ipot beutah lé keunoe lôn. Nyan goyang lagée hana peue bolehkan. Ha, malon. Nyan tak beucocok ngon ibarat inoe. Nyan ideh kheun raksu yang tidak ada takatsur. Inoe geupeugah maddu kama yamidu syajar fi yaumir rih. Sahabat watée geumeuzikir maddu, bergoyang, lagée bergoyang angén, lagée bergoyang bak kayée watée ipot lé angén. Goyang bak kayée ipot lé angén kan lagée saho. Jadi angén badai, maksud inoe kan angén badai. Angén biasa, meunyoe angén badai nyan kon bak kayée pih rumoh-rumoh teubeuet. Ha, nyan dah beucocok ngon surah ideh, berarti makna raksu yang hana takatsur, goyang yang hana trok bak tingkat peue kheun patah-patah. Sabab kan bak peugét zabit takatsur nyan nyang khilaf lé ulama, sabab hana zabit nyang khusus meudeh lam kitab. Tapi meunyoe surah lagée surah tanyoe kan, meunyoe hana teujadi peue kheun nyan brat-brat that goyang hana upu. Tapi meunyoe goyang kan pancet-pancet, kurang ka brat-brat that nyan hana jeuet lé. Tapi meunyoe tadeungoe cerita Abu Abi Luangén, geupeugah almarhum Abon teududoe geularang han geubi lé grop-grop. Awai nyan mudi kan cit tem dike grop-grop cit. Udah ka han geubi lé. Nam batah balée. Abon galak geupulom nyak meudike daerah gampông-gampông nyang lé Wahabi keunan nyang ipeuhareuem dike. Nyan cit geugrop-grop man, teuwom nyoe tacerita patah balée kok seunang geukhém deh. Seunang that na. Tapi teuka dudoe cerita Abi Jafar Luangén hana geubi lé cit lé Abon, han geubi lé grop-grop tem dike. Makanya kan beda dike daerah tanyoe hana lé grop-grop kan, tapi na daerah sebahagian tempat lain mantong na. Na mantong grop-grop. Ha, na nyang model lingiek, nyang dike lingiek takalon, na takatsur jih pun na teujadi takatsur. Nyoe mayun lagée model mayun bak kayée meunan nyan hana upu. Ha, sabab nyan le that versi, na sebahagian teungku geusurah makna takatsur watée geumeulingiek kan lagée ipupot lé angén. Pi kiban cit. Meunan, meunan. Nah, nyan meunan ka takatsur, na surah nyang meunan. Nyan beuet-beuet punggong kan, nyang meunan dia duduek. Meusti lagée tameulingiek meunoe, "Ya Arhamar Rahimin." Nyan hana upu. Ha, nyan meunurot surah tanyoe lé, na cit ureuëng nyang ka meunan peugah, ka meunurot droe, "Lakum dinukum waliyadin." Nah, dah beuteupat ya tanyan. Sabab nyan, peurokon Dabit ka lheueh tuléh lam kitab, cuman bak menafsirkan Dabit nyan khilaf lom. Sebahagian teungku peugah ka meunan. Keu lagèe na nyan laju. Jadi, meunurot tapahami lagèe ibarat inoe, berarti meunyoe sahabat na geumeuzikir dan bergoyang, tapi inoe geupeugah maddu bergoyang kama yamidu syajar, lagèe bergoyang bak kayèe bak uroe angén, uroe ipot angén. Wa hamalat a'yunuhum, dan mengalirlah mata mereka itu hatta tabullu siyabahum, sehingga membasahi akan pakaian mereka itu. Geuklik ureueng nyan sampai bulut bajèe. Kita nyang mantong letak kekurangan. Walau na taseumayang tahajud malam, tapi hana sampai teuklik. Na taseumayang tahajud malam, tapi hana sampai watèe ikalon muka dilèe gob lagèe ikalon teuôt kaméng. Muka teuh mantong glé, mantong berseri. Ureueng nyan itam muka geuh bak geuibadat, hana geuéh, geumeujaga, watèe ikalon bak wajah ka lagèe taloe silop Jepang, ka lagèe teuôt kaméng. Kana Ali Zainal Abidin, adalah Ali Zainal Abidin ibnul Husain, cucoe pada Saidina Ali, semoga Allah meridai pada keduanya, Ali Zainal Abidin dan Husain. Idza tawadda'a, apabila berwudu ia, isfarra wajhu, pucatlah mukanya. Ha. Ketika ka geutueng wudu, pucat muka geuh. Fayaqul lahu ahluh, maka berkata baginya oleh keluarga geuh nyan, "Ma hadzal ladzi ya'taduka indal wudu?" Apa ini yang sudah jadi kebiasaan akan engkau ketika wudu? Droeneuh asai ka tueng wudu ka pucat sabe muka lagèe ureueng teumakot. Peue jeuet keunong ie peue? Ha, jadi meunan jeuet tafsir kah? Peue jeuet keunong ie wudu sagai peue lé? Asai keunong wudu ka lagèe ureueng demam kah? Nyan salah tapahami, nyan lagèe droe teuh, makajih tapahami meunan. Fayaqul, maka berkata Ali Zainal Abidin, "Atadrun baina yaday man uridu an aqum?" Apa engkau tahu di antara di depan siapa aku rencana untuk berdiri melaksanakan salat? Ini pikir nak meurumpok ngon soe, ngon soe lôn nak meurumpok di ateueh, lôn tueng wudu, lôn nak meurumpok ngon soe di ateueh, nan desya ngon soe, ya. Wa kana idza qama ila salah akhadhathu ra'dah, dan adalah Ali Zainal Abidin apabila berdiri melaksanakan salat, diambil akannya oleh gemetar, meukhot-khot teuôt. Wa qila lahu, maka dikatakan baginya, "Ma laka, kenapa engkau, wahai Ali Zainal Abidin?" Wa qala, maka jawab beliau, "Atadrun baina yaday man aqumu wa man unaji?" Apakah engkau tahu di antara hadapan siapa aku berdiri dan di hadapan siapa aku akan memohon bermunajat? Nyan dum takot kepada Allah. Sehingga watèe lheueh tueng wudu nak seumayang, gemetar luar biasa. Watèe geujak u haji kan rhot geuh ateueh kenderaan kan? Labbaik Allah, han jeuet kheun labbaik. Takot geuseuôt la labbaik wala sa'daik. Karena tanyoe hana geuteurimong haji lé Allah, geuseuôt lé malaikat, la labbaik wala sa'daik. Hana labbaik-labbaik dan hana keberuntungan bagi engkau. Dia dah kheun, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik." Malaikat tu, "La labbaik wala sa'daik." Hana labbaik-labbaik. Dan hana sa'daik, sa'daik hana kebahagiaan. Ya geuh rhot lé saat dari kenderaan. Ini luar biasa rasa khasyah, rasa takut nyan. Kheun Abu Nuh, Abu Nuh teuh kan. Waqa'a hariqun fi baitin, terjadilah kebakaran di saboh rumoh. Nyang lam rumoh nyan na Ali bin Husain, Ali Zainal Abidin meunoe, cucoe Saidina Ali. Wa huwa sajid, beliau sedang bersujud. Faja'alu yaqul, maka jadilah mereka itu masyarakat yaquluna lahu, berkata baginya Saidina Ali Zainal Abidin, "Annar ya ibna binti Rasul." Apui, hai cucoe, hai aneuk dari aneuk inong Rasulullah. Annar ya ibna binti Rasul. Apui, hai cucoe dari aneuk inong Rasulullah. Fama rafa'a ra'sah. Maka tidak mengangkat ianya Saidina Ali Zainal Abidin akan kepalanya sehingga utfi'at, dipadamkan akannya apui. Sampai apui kalon, gobnyan hana geubeuet ulèe mantong teungoh geusujud. Ada ureueng ka gabuk i luwa, ka abéh hôi dum. Abéh yoi-yoi hôi ureueng i luwa. Gobnyan mantong sujud keudroe. Wa qila, lheueh selesai sembahyang, qila lahu, ditanyakan orang baginya Ali Zainal Abidin tentang demikian. Faqala, maka geuseuôt, "Lam asy'ur biha." Han teupeu na apui. Pat apui dah. Bagian geubeuet ulèe dari sujud, apui kalon. Ha, nyan dum trép beusujud sampai lon apui dah hana geuthèe. Lam asy'ur, hana lôn sadari dengannya apui. Maka tanyakan baginya, "Man ladzi alhaka anha?" Apa yang membuat engkau lalai daripada apui? Maka sampai hana neuthèe keu apui. Tidak sadar adanya api. Qala, berkata Ali Zainal Abidin, "Alhani anhan narul kubra." Membuat lalai akan aku daripada api oleh api yang lebih besar. Lé ingat keu neuraka ubit that apui tanyoe. Lé hana deuh bak mata lôn nyan apui. Karena nyang deuh lôn kalon apui nyang raya that, nyang maha dahsyat deh. Meunyoe na apui nyang maha dahsyat, apui nyang inoe donya walau apui tutong rumoh ubit. Nyang keu nyang laloe na, hana deuh apui nyan. Indah habéh hanya cerita tersebut. Dzukira dzalika fi Majma'il Ahbab, disebutkan cerita demikian dalam kitab Majma' Ahbab, Majma' Ahbab nyan karangan Syarif Muhammad bin Hasan, semoga Allah merahmati beliau. Wa qala fihi aidan, dan berkata juga dalam kitab Majma' Ahbab, berkata Taus, Taus adalah tabi'in, "Ra'aitu Ali bin Husain sajidan bil hijri." Aku melihat Ali bin Husain, Ali Zainal Abidin bin Husain sedang bersujud dalam hijir. Hijirnya hijir Ismail. Na tempat di pinggir Ka'bah yang model lagée liter U nah. Nyan kheun hijir Ismail. Aku melihat Ali bin Husain sedang sujud dalam hijir. Maka aku berkata dalam hatiku, "Rajulun salihun min ahlil bait at-tayyib." Nyan sidroe ureuëng saleh pada keturunan Rasul yang bersih. "La asma'anna ma yaqul." Nyoe lôn nak deungoe peue atra geukheun lam doa geuh nyan. Ha, kheun Taus lam até bunoe. Aku akan mendengar apa yang dia berdoa, dia kata. Fa asghaitu, maka aku fokus untuk mendengar. Fa sami'tuhu, maka aku dengar Ali bin Husain berkata, "Ubaiduk ya Rabb, nazala bi fanaik, faqiruka ya Rabb, nazala bi fanaik, miskinuka ya Rabb, nazala bi fanaik, sa'iluka ya Rabb, nazala bi fanaik. Wallahi ma da'autu bihinna fi karbin illa kusyifa anni." Jadi geudeungoe Saidina Ali teungoh geumunajat ngon Allah. "Ubaiduk, hamba kecil droen, wahai Allah. Wahai Po, nazala sedang singgah di pelataran droen, halaman droen. Fakiruk, ureuëng nyang fakir keu droen, wahai Po, sedang singgah di pelataran droen. Ureuëng miskin, hamba droen, wahai Po, sedang singgah di pelataran droen. Sa'iluka, ureuëng meulakée bak droen, hai Po, nazala bi fanaika, sedang singgah di pelataran droen." Nyan inan nyang geumeudoa lé Ali. Fa wallahi, nyata kheun Taus. Lheueh lôn deungoe peue atra geubaca doa, lôn peusingét punyueng, lôn peudeungoe peue atra geukheun, demi Allah, tidak aku berdoa dengan menggunakan doa-doa bunoe dalam kesulitan kecuali Allah hilangkan daripadaku. Jadi, doa nyang geupakée lé Ali bin Husain nyan geupakée lé Taus watée geuhadapi kesulitan. Watée geuhadapi kesulitan, geumeulakée bak Allah. Pakée nyang doa nyan, bék takheun ya Rabb tok, Ubaiduk ya Rabb, Fakiruk ya Rabb, Miskinuk ya Rabb, Sailuk ya Rabb. Nyang geupakée lé Taus, insya Allah, Allah peugadôh keusulitan bak gobnyan. Jadi kata-kata mantong dari ureuëng saleh, tatiru mantong ucapan gobnyan bisa mendatangkan rahmat Allah. Luar biasa nyan. Fasu'ilat Fatimah binti Abdul Malik, ditanyakan akan Fatimah aneuk inong Abdul Malik, soe Fatimah nyan? Zauju Umar bin Abdul Aziz, suami, isteri daripada Umar bin Abdul Aziz. Khalifah Umar bin Abdul Aziz terkenal khalifah yang adil. Peurumoh gobnyan bernama Fatimah binti Abdul Malik. Ditanyong lé gob bak Fatimah binti Abdul Malik tentang ibadat suami gobnyan, ibadat Umar bin Abdul Aziz. Waqalat, maka berkata Fatimah, "Lam yakun bi aksarin nas salatan wala siyaman." Tidak ada ianya suamiku dengan paling banyak manusia nisbah salat dan puasa. Suami lôn Umar bin Abdul Aziz kon ureuëng le puasa, kon ureuëng le seumayang. Biasa ibadat seumayang nyan, biasa ibadat puasa, kon ureuëng hanjeuet takheun ureuëng le seumayang. Hanjeuet takheun ureuëng le puasa. Walakin wallahi, tetapi demi Allah, ma raaitu may yakhafullah mislah. Hana pernah lôn kalon orang yang memiliki rasa takut akan Allah yang sama seperti suamiku. Nyan meunan jih bak masa gobnyan. Kon meunan jih ka mengalahkan Umar dan Abu Bakar likot bunoe. Bak masa gobnyan, sabab Umar bin Abdul Aziz nyoe itamong lam kategori tabi'in nyan, kon sahabi. Lôn hana pernah lôn kalon suami lôn, ureuëng yang memiliki rasa takut akan Allah yang lagée misel suami lôn. Nah, laqad kana yadhkurullah fi firasyih, sungguh ada Umar bin Abdul Aziz menyebut Allah dalam tikar tidurnya, fayantakid, maka goyang. Ilôn rumoh nyan biasa gempa, geupeugah lé peurumoh Umar bin Abdul Aziz. Asai ka geuingat ayah aneuk miet lôn, asai ka geuingat keu Allah, geubeuzikir, nyan kamoe lagée lam gempa ju, goyang ranjang. Ha, itu goyang ranjang gara-gara laén lom. Goyang cit. Ha, sama rot na goyang. Fayantakid intikazal usfur. Maka meugok-gok goyang ianya Umar bin Abdul Aziz bagaikan goyang burung pipit daripada bersengatan takut. Lagée meukot-kot tulu. Intikad nyan terjatuh. Meukot-kot teumakot sampai rhot. Ha, nyan kheun intiqad. Lagée aneuëk tulu mandum meukot-kot. Padahai khalifah han. Hatta la naqul, sehingga lôn pernah lôn kheun, kheun peurumoh awaknyan, la yusbihannan nas wala khalifata lahum. Sang singoh beungoh ureuëng hana lé khalifah. Hai bai kalon suami geumeukot-kot malam, geu ureuëng teumakot, geu ureuëng keurasukan, roh geukheun lé peurumoh sang singoh beungoh hana lé khalifah masyarakat. Hai ka meuninggai na jih. Geukalon keuadaan suami sang hana treb lé, tinggai pintat teuk. Nyan dum rasa takot luar biasa, sehingga kamoe berkata, la yusbihannan nas, sungguh akan bangun pagi manusia, wala khalifata lahum, tidak ada lagi khalifah bagi mereka itu. Sang singoh tinggai peugét pengumuman nasa, inna lillah. Ha, nyang ban dari kalon keadaan teumakot suami. Hukiya, dan hikayatkan daripada Ibrahim An-Nakha'i, semoga Allah merahmati beliau, sungguhnya pekerjaan lamma hadarathul wafat, tatkala hadir akannya Ibrahim An-Nakha'i oleh wafat, jazi'a jaza'an syadidan, ketakutan akan sebagai takut yang luar biasa. Maka ditanyakan orang baginya tentang demikian, maka berkata ia, "Ayyu khatarin a'zam mimma ana fih?" Apa bahaya yang lebih besar daripada aku yang sedang aku rasakan? Mana bahaya yang lebih besar daripada apa yang sedang aku rasakan sekarang? Atawaqqa'u rasulan yaridu alayya? Aku mengharap akan seorang utusan yang mengirim kabar gembira, yang datang utusan di atasku, adakala membawa kabar dengan surga atau membawa kabar dengan neraka. Teungoh lam kondisi maté, tinggai preh trok malaikat sagai. Peue geupeugah bak tanyoe, tanyoe asoe syeuruga, peue geupeugah bak tanyoe, tanyoe asoe neuraka. Rasulullah nyang keu rasul nanti, rasul makna utusan. Hana sang bahaya nyang leubeh rayeuk, leubeh dahsyat daripada kondisi nyang teungoh lôn rasakan. Kheun Ibrahim An-Nakha'i. Teungoh preh-preh ureuëng trok. Peue geupeugah syeuruga, peue geupeugah neuraka. Wallahi lawadidtu annaha tajaljal fi halqi ila yaumil qiyamah. Dan demi Allah, aku sungguh menginginkan bahwa sungguhnya nafsu, bergerak nafsu nyan dalam kerongkonganku hingga uroe kiamat, yakni kehendaki lé Ibrahim An-Nakha'i akan dirinya. Ha, jadi meugerak-gerak lam kerongkongan keu sampai uroe kiamat, nyan dum rasa takot ya keu. Geuseubut nyan lam kitab Mir'atul Jinan. Dan adalah Atha As-Salmi, semoga Allah merahmati beliau, termasuk sebahagian pada ureuëng yang memiliki rasa takut yang luar biasa. Walam yakun yas'alullahal jannah abada, hana pernah geulakée bak Allah syurga, malée nyang dijilakée. Innama kana yas'al afwa, hanya ada Atha As-Salmi meminta akan kemaafan. Nyan lagée masa-masa 10 akhé nyoe, meunyoe han ék tahitong le that hajat tanyoe tameulakée bak Allah, geulakée kemaafan. Maka jih doa nyang geubaca bak 10 akhé beuseuring geubaca, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Allah, nyang Droen Maha mengampunkan dosa, ha, neupeuampon dosa keu lôn. Tuhibbul afwa, Droen galak neupeuampon-ampon hamba. Fa'fu anni, neupeuampon keu lôn. Pakon nyan geupiléh doa nan dukon? Peugah lé ulama, karena meunyoe tanyoe ka mendapat kemaafan Allah, pasti ubena hajat akan Allah sampaikan. Nah, tanyoe atô hajat, saboh buku bèk tabaca. Saboh buku tabaca doa, hajat bèk tatuléh nan. Ai tabaca le that. Ka gilakée mantong, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Allah, neubi afiat, neubi keampunan keu lôn. Bab nyoe keampunan Allah ka tapeurdapatkan, ubena hajat keinginan tanyoe mudah. Jadi bèk tajak baca ubena hajat talakée, keumaafan hana talakée. Ha, nyan lagée ibarat tanyoe rukon tajak meulakée bak ureuëng, sementara tanyoe na dosa nyan, meu'ah hana talakée, na salah teuh. Tajak meulakée teuh. Meunyoe ka geupeumaáh ka sayang keu tanyoe, nyan dah hana talakée pih geujok. Maka bak 10 akhé nyoe geupeuleueh baca nyan na, "Allahumma innaka afuwun." Nyan doa nyang lagée baca bak menjelang buka. Nyan sebenarnya jih kon menjelang buka tok nyan. Nyan meunyoe di Hadramaut, setiap lheueh seumayang fardu geubaca. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nyan lhée goe. Tutup ngon ya Karim. Ha, itu hana, dalam buka puasa pih hana baca. Nyan berutin dibaca, leubeh-leubeh bak 10 nyang akhé. Jadi, li Atha As-Silmi, han teujeuet lakée syeuruga bak Allah. Han teujeuet, "Inna nas'alukal jannata." Han teujeuet. Nyang geulakée bak Allah, "Inna nas'alukal afwa." Allahumma inni as'alukal afwa. As'alukal jannata, han teulakée. Wa qila lahu fi maradih, maka dikatakan orang baginya Atha As-Silmi pada watée sakét nyan, "Ala tasytahi syai'an?" Hai, peue hana meuheuet sapeue dah? Apakah engkau tidak menginginkan sesuatu? Faqala, maka berkata Atha, "Inna khaufa jahannam lam yada' fi qalbi maudhi'an li syahwat." Sesungguhnya rasa takut terhadap neraka tidak menyisakan dalam hatiku tempat untuk keinginan. Hana pat iduek lé keinginan, ka peunoh lam até lôn teumakot keu neuraka. "Wa kana idza asabathum rihun au barqun," dan adalah Atha apabila tertimpa akan mereka itu umat oleh angin ataupun halilintar, au ghala ta'amun, ataupun mahal harga barang, qala, berkata Atha, "Hadza min ajli yusibuhum." Nyoe gara-gara lôn awaknyan meuhai barang. Gara-gara lôn ureuëng lam gampông ka abéh keunong angén. Gara-gara lôn ureuëng itak ilanteuk. Lau mata Atha, meunyoe maté si Atha nyoe, lastarahan nas. Manusia akan tenang mandum. Nyoe ék yum barang nyoe gara-gara lôn. Nyoe meuhai barang gara-gara lôn. Nyoe trok corona gara-gara lôn. Jadi beudaleh keudroe, meunan beudaleh gob. Jadi beudaleh gob kan? Beudaleh gob man, meunan bana pu meusé khueng nyoe soe lé ka peubuet dosa. Ha, bak soe lé. Hana beudaleh keudroe meucut, soe lé keu gob. Soe nyang ka peubuet dosa. Nyoe soe nyang hana seumayang. Nyoe soe nyang ka le that salah ngon Tuhan. Ka jih ka geubi bala lagée nyoe. Jadi hana droe beubaih hana sapeue pih. Jadi Teungku Atha As-Silmi droe geupeusalah, hana peusalah keu gob. Gob nyang keunong angén, gob nyang keunong lanteue, gob nyang meuhai barang, "Hadza min ajli," kheun, "yusibuhum, lau mata Atha lastarahan nas." Kheun Imam Sya'rani, ada barang ka kiban teutap meuhabéh. Kheun Imam Sya'rani, "Ra'a syakhsun fil manam," melihat oleh seseorang dalam tidur akan Malik bin Dinar sedang berada dalam syurga. Na sidroe ureuëng geulumpoe Malik bin Dinar teungoh lam syurga. Oh, mantong udeb Malik. Mantong udeb Malik na ureuëng lumpoe bahwa Malik bin Dinar lam syurga. Fa atahu yubasyiruhu bidzalik. Maka mendatangi ianya rajul bunoe akannya Malik bin Dinar memberi kabar gembira akannya dengan demikian. Jak peugah, hai, dak barangkasoe kan saboh keuseunangan jak peugah tanyoe na talumpoe gobnyan teungoh lam syurga. Berharap lé ureuëng peugah nyoe memberi kabar gembira kepada Malik bin Dinar. Ternyata kon. Faqala, maka berkata Malik, "Ama wajada Iblis ahadan yazkuru bi ghairi wa ghairaka?" Apakah didapati oleh Iblis seseorang lain yang akan memperolok-olok dengan orang lain selain lôn dan selain gata? Nyan tanyoe dua ka ipeulolok Iblih nyan, ka jak peulumpoe teungoh lam syeuruga, sehingga hana lé yakin lé tabeuramal sabab ka jeuet ka asoe syeuruga tanyoe. Peue na irumpok ureuëng laén lom sidroe teuk nyan. Peue dua teutok, na irumpok ureuëng laén lom. Nyan na irumpok ureuëng laén ka na lhée berarti. Ha. Nyan geutanyong lé Malik, jadi kon seunang tageudeungoe. Tageudeungoe na ureuëng peugah lôn lumpoe droeneuh Abu lam syeuruga pulang. Oma ka ipeulolok-ulok lé Iblih nyan. Peue na sidroe teuk rumpok laén, hana lhée. Tanggong that dua teusagai. Wa kanatis sahabah idza marrat alaih wa huwa yumlil hadis yaskutu wa yarta'id. Dan adalah awan, awan di langét. Apabila lewat awan di ateueh Malik bin Dinar, Malik bin Dinar sedang geuimla hadis. Imlaan teungoh geudikte, teungoh geukheun hadis keu murid. Murid tuléh, gobnyan geukheun. Geuiem dan meukhot-khot. Awan ijak keudroe ateueh sang-sang teungoh ineuk tak gobnyan, nyan ban peurasaan geuh. Teungoh geuseumeubeuet teuiem dan meukhot-khot. Wa yaqul, dan berkata, "Isbiru," preh lé siat beuh, "hatta tamur," bah lewat awan. "Inni akhafu an takuna fiha hijarah tarjumuna biha." Lôn khawatir bahwa lam awan nyan na aneuk batée nyang akan melempar kita biha dengannya batu tersebut. Kadang na imé batée lé awan nyang ineuk rhom tanyoe, tapreh lewat lé saat teuk. Saat teuk tabaca kitab lom. Ha. Wa sa'aluhu maratan ay yakhruja ma'ahum lil istisqa, dan memohon oleh mereka itu masyarakat akannya Malik bin Dinar pada satu kali bahwa keluar serta mereka itu masyarakat untuk sembahyang istisqa lakée ujeuen. Misalnya ada pakat abu, pakat ulama, pakat ureuëng-ureuëng saleh untuk jak sembahyang istisqa. Faqala, apa jawaban Malik? "Billah alaikum utrukuni." Demi Allah, alaikum utrukuni. Lazim di atas kalian, biarkan aku sendiri. Fa inni akhafu alla tusqau bisababi. Lôn teumakot han rhot ujeuen gara-gara lôn na. Nyan hai trok ujeuen gara-gara lôn pun nak pakat. Bah meunoe meutai lôn sidroe pakat. Ben pakat-pakat kan. Takot enteuk han rhot ujeuen gara-gara lôn, hana ujak lôn rhot. Ha, dia ujak lôn hana rhot ujeuen. Itu nyang laén lom kan bangga teh. Insya Allah rhot. Tapeugah droe tu meunan lom, insya Allah ka rhot kali nyoe. Ka abu langkah abu-abu keunoe, ha, bati ka na inoe, bi mandum walidi ka na, insya Allah ka rhot ujeuen. Ha, ya jameun hana, jameun geupeudaleh keudroe geuh. Nyoe gara-gara tanyoe jak tanyoe han rhot ujeuen. Dan adalah Ma'ruf Al-Karkhi, semoga Allah merahmati beliau, idza istaiqadha min manamih, yamsah ala wajhihi biyadihi wa yaqul, "Alhamdulillahilladzi lam yughayyir surati bi surati kalbin au khinzir li su'i adabi." Ma'ruf Al-Karkhi watée geubeudôh éh beungoh, geusampôh muka geuh, geukheun. Segala puja bagi Allah yang tidak merubahkan bentukku dalam bentuk anjing atau bentuk babi karena brok adabku. Ha. Karena geuanggap gobnyan brok that adab ngon Allah. Jadi geuubah hi teuh, geuubah hi jeuet sah. Tapi alhamdulillah hana geuubah hi. Dan adalah Sari As-Sakati. Sari As-Sakati nyoe soe paman daripada Imam Junaid. Paman Imam Junaid yang mendidik Imam Junaid. Paman adoe mak geuh, kon adoe yah. Dan adalah Sari As-Sakati yanzuru ila anfih fil yaumi. Geupeurhati keupada hidung gobnyan tiep uroe. Kadza wa kadza, sekian-sekian. Trok kon sigoe dua goe geupeurhati, trok padum-padum goe maratan. Pada satu kali, makhafata ayyakuna qad iswadda wajhu. Karena khawatir bahwa sungguh telah hitamlah mukanya. Geu-eu lé boh idong geuh. Emang na ceureumen mungkin, ha? Na ceureumen dapat geu boh idong. Muka nyang paleng deuh ta-eu teuh. Boh idong, ha, nyan idong teupanyang. Nyang laén deuh ta-eu, jih neu-eu nyoe deuh. Han deuh. Payah lé bak ceureumen, mah na ceureumen nyaman, maka geu-eu boh idong. Geu-eu boh idong geuh peue na mubah warna ka, peue ka itam, peue hana. Nyan Sari As-Sakti. Dan adalah Rabi'ah Adawiyah, semoga Allah meridai beliau, la tanamu laila, tidak pernah tidur pada waktu malam. Rabi'ah Adawiyah hana rheh malam. Kon lagèe Rabi'ah Adawiyah lewat nyoe. Rabi'ah Adawiyah lewat nyoe le teungeut. Rabi'ah Adawiyah jameun hana teungeut malam. Wa taqul, dan berkata, "Akhafu an ukhadha ala bayatin." Aku takut dihukumkan di atas sedang terlelap tidur. Ya, lôn takot geuhuköm lé Allah sedang terlelap tidur. Maka hana geuéh. Wa kanat tanam wa hiya tamsyi fid dar. Mah hana teungeut-teungeut bacut. Hai na, namanya manusia pasti na perasaan kantuk. Dan adalah Rabi'ah Adawiyah tidur padahal dianya sedang berjalan dalam rumah. Teungoh geujak teungeut. Ai éh untuk kubat mata. Na éh siat kubat mata. Tapi engkau sira jak. Fa idza qila lahu, qila laha fi dzalika tunsyid. Ka apabila dikatakan orang baginya Rabi'ah tentang demikian, hai keuneuk éh neupeutupat rueng geudeh kupu sira-sira teungeut, sira-sira neujak neupet. Tunsyid, geumeunyanyi lé Rabi'ah, "Wa kaifa tanamu al-laila wa hiya karira, wa lam tadri fi ayyil manazil tanzilu." Bagaimana engkau tidur pada waktu malam, padahal dianya malam itu bahagia. Watèe malam kan malam bahagia. Meunyoe ureueng ahli ibadat, malam nyan Aid, uroe raya. Watèe bahagia watèe malam. Nyoe tanyoe watèe bahagia teungeut, bangai. Malam tawoe phon bak inong teungeut, bangai. Rata-rata ureueng, meunyoe ureueng normal, malam phon teungeut. Adak hana sapeue-sapeue peugah haba lah, cerita-cerita. Masa teungoh malam bahagia, teungeut ngroe-ngroe. Ha. Jadi, para wali lagèe nyan cit, wali malam han teungeut geuh malam bahagia, nyang saat gobnyan munajah ngon Allah. Saat watèe-watèe geuistijabah doa, saat Allah geutreun u langèt donya geuhôi teuh hamba-hamba nyang memohon kepada Allah. Pane teungeut nyan watèe bahagia? Bagaimana engkau tidur pada waktu malam padahal dianya malam itu watèe bahagia, karirah. Wa lam tadri, dan engkau tidak tahu pada barang mana tempat singgah engkau akan singgah. Pat tasinggah singoh uroe kiamat. Peue lam neuraka atau lam syurga, hana tateupeue. Intaha, habéh kutipan pada kitab Anwar Qudusiyah karangan Sya'rani. Riwayatkan pada Imam Syafi'i, ha, geuhue bacut dari Abu Bakar, geupeutreun ka trok bak Imam Syafi'i, Imam Syafi'i imum mazhab. Ha, tu bèk meudaleh tanyoe, kan, ulama-ulama tasawuf. Ya, tanyoe ulama fikih kan. Imam Syafi'i tapeugah keu ulama fikih. Ha, kibarul fuqaha alam. Ta-eu kiban ulama fikih. Imam Syafi'i, semoga Allah meridai beliau, annahu sami'a hadisan fi raqaiq. Bahwasanya Imam Syafi'i mendengar akan hadis tentang raqaiq. Raqaiq nyan hadis-hadis yang bisa melembutkan hati, riqqah. Hadis-hadis yang tentang bisa melembutkan hati geukumpul. Kana le geuboh nan ar-raqaiq. Ha. Geudeungoe hadis tentang raqaiq, fa ughmiya alaih, dipitamkan Imam Syafi'i sehingga dipeugah lé ureueng ka meuninggai. Pingsan geuh watèe geudeungoe hadis-hadis yang menceritakan tentang azab-azab dan neraka yang bisa melembutkan hati, sehingga na ureueng pike ka meuninggai. Wa sami'a qari'an yaqra ta'ala, dan mendengar oleh Imam Syafi'i akan sidroe ureueng baca Quran, geubaca firman Allah, "Hadza yaumun la yantiqun, wa la yu'zan lahum faya'tadzirun." Ini hari kiamat, hari di mana mereka tidak diizinkan untuk berbicara dan tidak diizinkan untuk mereka, maka seandainya diizin, maka mereka bisa berbuat alasan. Uroe kiamat hana pat talakèe uzur, hana pat talakèe, hana pat tapeugah alasan lé uroe kiamat. Karena hana geubri idin untuk peugah alasan. Watèe geudeungoe ayat nyan ureueng baca, nyang baca gob angkong gobnyan nyan. Geudeungoe lé Imam Syafi'i, fataghayyara launuh, berubah warna, waqsya'arra jilduh, geumeutar kulét, waqtaraba ittiraban, bergoncang akan sebagai goncangan yang kuat, Wa kharra maghsyiyan alaih, tersungkur Imam Syafi'i dalam keadaan pingsan di atasnya. Falamma afaqa, tatkala sadar atau siuman, ka puléh daripada pingsan, ka siuman atau ka sadar. Ja'ala yaqul, jadi Imam Syafi'i berkata, "A'udzubika min maqamil kadzibin wa i'radil ghafilin." Lôn berlindung dengan Droen, wahai Allah, daripada kedudukan orang-orang yang berdusta dan daripada keberpalingan orang-orang yang lalai. Allahumma khada'at laka qulubul arifin. Wahai Allah yang tunduk bagimu oleh hati orang-orang arif, wa dzallat laka riqabul mushtaqin, dan merendah bagi kamu oleh tengkuk orang-orang yang perindu kepada Tuhan. Ilahi, wahai Tuhanku, habli judak, berikan bagiku akan anugerah karunia Engkau, judak, pemurah Engkau, wa jallilni bisatrik, dan muliakan akan aku dengan tutupan Engkau. Wa'fu an taqsiri, maafkan kesalahan aku, bikarami wajhika, dengan kepemurahan zat Engkau. Intaha, habéh nyan haba Imam Syafi'i meunoe geuseubut lé Mustafa Abu Saif Al-Hammami lam kitab Ghausil Ibad. Berkata Muzani, Muzani adalah murid daripada Imam Syafi'i. Lheueh meuninggai Imam Syafi'i, dua droe murid yang menggantikan halaqah Imam Syafi'i, pertama Buwaiti, yang kedua Al-Muzani. Berkata Al-Muzani, "Dakhaltu ala Syafi'i," aku masuk menemui Imam Syafi'i, "fi illatihi allati mata fiha," pada waktu sakit Imam Syafi'i yang menjadi penyebab wafat beliau pada sakit tersebut. Watée sakét menjelang keuneuk meuninggai. Geutamong Al-Muzani, geumeurumpok Imam Syafi'i, faqultu, maka aku bertanya, "Kaifa asbahta, bagaimana keadaan engkau pagi ini, wahai Imam?" Faqala, maka seuôt Imam Syafi'i, "Asbahtu anid dunya rahilan." Aku pagi ini masuk waktu pagi, anid dunya rahilan, meninggalkan dunia. Daripada dunia akan berangkat. Wa li ikhwani mufariqan, dan bagi saudara-saudaraku berpisah. Wa li ka'sil mauti syariban, aku meminum cawan daripada kematian. Cawan daripada kematian syariban aku minum. Wa li su'i a'mali mulaqiyan, aku akan bertemu dengan amal-amal burukku. Wa 'alallahi waridan, dan aku akan mendatangi Allah. Fala adri, maka aku tidak tahu, ruhi ilal jannah tasiruha, rohku ke syurga, tasiru, berjalan ia, akan jadi ia. Maka seandainya ke syurga, uhanni'a, aku beri tahniah, beri selamat akannya roh, atau kepada neraka, fau'azziha, maka aku berbelasungkawa, bertakziah akannya roh. Roh lôn hana tuho ho ijak, peue ijak lam syurga? Meunyoe ijak lam syurga, uhanniha, lôn tahniah, lôn ucap selamat. Atau ke dalam neraka, u'azziha, lôn takziah, lôn kheun berbelasungkawa. Summa baka radhiyallahu anhu. Kemudian menangislah. Soe menangis meunoe? Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Diriwayatkan daripada Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu, annahu bala fi tastin wa huwa marid maradal maut daman ghabitan. Imam Ahmad watée masa sakét menjelang keuneuk wafeuet, kencing dalam saboh beujana atau baskom. Wa huwa marid, dianya Imam Ahmad sedang sakit, maradal mauti, akan sakit yang menjadi penyebab beliau wafat. Daman ghabitan, geutoh iék darah segar, geutoh iék kon iék teubiet, darah. Fara'a dzalikad dam tabib, maka melihat demikian darah oleh doktor. Waqala, berkata doktor, "Hadza rajulun fattatal hazan kabidahu." Ini seorang laki-laki yang telah dihancurkan oleh rasa sedih yang mendalam akan levernya. Nyoe meunyoe teutoh iék ipo darah, darah segar iteubiet, kon lé iék, nyoe berarti lever ka hanco. Soe peuhanco lever até gobnyan? Nyang keu sedih. Karena brat that hazan, brat that sedih, brat that yö keu Allah, yö keu akhirat, yö keu neuraka, yö keu azab Allah, sehingga hanco lever. Idang teugeutong iék ka teubiet darah, nyang kheun tabib. Wa kana Al-Fudail bin Iyad, dan adalah Fudail bin Iyad, semoga Allah merahmatinya, berkata, "Inni la ughbitu nabiyyan mursalan, la aghbitu nabiyyan mursalan." Lôn hana iri keu nabi dan para rasul. Ghabtah nyan nyoe lam kitab terpuji. Nyang hana terpuji hasad. Meunyoe hasad, tanyoe tacita-cita beugadôh nikmat gob. Nyoe ghabtah, tainginkan beuna bak tanyoe lagée na bak gob, pi hana tacita-cita beugadôh bak gob. Muphom kan? Nyan ghabtah kheun, ta-eu gob kaya, hawa teuh lagée gobnyan. Tapi hana keinginan lam até beugadôh ata bak gobnyan. Nyoe hasad, na keinginan beugadôh. Ta-eu gob meurumpok juara sa, nyoe pi mati-matian, nyoe ukeue lôn pi beumeurumpok. Ta-eu gob ék hafai kitab, nyoe lôn pi mati-matian mulang beujeuet hafai. Kok jih nyan ghabtah kheun. Nyoe hasad, mazmum, tercela, nyoe ghabtah hana mazmum, terpuji. Ha, tabemakna iri cit, tapi iri nyang baik, kon iri buruk. Bahwa sungguh lôn hana lôn iri para nabi yang dikirimkan, diutuskan. Dan hana lôn iri malaikat mukarraban, malaikat nyang tong Allah, dan hana lôn iri lôn keu hamba nyang saleh. "Alaisa haula yu'atabun yaumal qiyamah?" Bukankah mereka itu juga akan ditegur pada hari kiamat? Adak para nabi kan geuteumanyong nyoe uroe kiamat. Termasuk nabi nyang maleng trép teumanyong, Nabi Sulaiman. Oh, ureuëng hamba nyang saleh geuteumanyong cit uroe akhirat. Mandum na peuriksa, mandum na tanyong. Ilôn hana iri lôn kalon nabi, hana iri lôn kalon hamba saleh, hana iri lôn kalon para malaikat. Karena ureuëng nyan akan geutegur, akan geuceula, akan geupeuriksa singoh uroe kiamat. Man soe nyang iri nyoe, innama aghbitu man lam yukhlaq. Ilôn iri keu ureuëng nyang hana geucipta lé Allah. Hana tanyong sapeue bak uroe kiamat. Iri geuh keu makhluk nyang gohlom geucipta. Nyoe keu malaikat hana iri geuh. Karena ureuëng nyan juga akan menghadapi pertanyaan-pertanyaannya. Dan adalah Syekh Umar Muhdhar. Umar Muhdhar nyoe nyang peugét meuseujid nyang na meunara nyan. Berkatalah Syekh Umar Muhdhar bin Abdurrahman As-Saggaf, syadidal khauf. Adalah Syekh Umar Muhdhar itu berat that teumakot bagi Allah. Dan gobnyan meuninggai lam keuadaan sujud. Lam keuadaan sujud seumayang luhur, seumayang luhur. Meuninggai. Wa kana yaqul, dan berkata, dan adalah Syekh Umar Muhdhar berkata, "Wadidtu anni syatun." Aku menginginkan bahwa adalah aku tu seekor kambing, tuzbah, disembelihkan, maka dimakankan dagingnya. Atau hana jeuet kaméng, keu asèe pih jeuet, kalbun. Fayamut, maka mati, fayasiru turaban, jeuet keu abée. Ha, nyang geupeugah lé Syekh Umar Muhdhar. Wa kana yaqul, dan adalah Syekh Umar Muhdhar berkata, "Inni akhafu idza kharaja minni nafas ayyuhala baini wa bainal akhar." Aku takut apabila berhembus daripadaku oleh satu nafas, bahwa dihalangi antaraku dan di antara nafas yang lain. Nah, lheueh tapruh saboh nafas, takut hanjeuet tatarek lé nyang laén. Wala akulu luqmatan illa wa azunnu anni la asighuha. Dan aku tidak makan akan satu suap, kecuali aku duga bahwa sungguh aku tidak sempat menelan akan suap nyan. Tageuculok suapan makanan lam babah geuh, geuzan lam até nyoe kadang meutaun hana rumpok. Jadi hana gak persiapan makanan le-le that, karena saboh am geupajoh, geuzan nyoe kadang hana rumpok uet, meurumpok peuduek bak babah tu, rumpok uet kadang ka maté teuh. Ha. Hana lôn makan saboh suap pada makanan, kecuali lôn sangka bahwa sungguh lôn hana lôn teulan akannya luqmah tersebut. Nyan ban khauf yang dimiliki oleh para salafus saleh, mulai dari sahabat, tabi'in, imam mazhab, sampai trok bak salafus saleh Alawiyin terakhir, yaitu seperti Umar Muhdhar nyoe nyang cerita tanyoe. Nyang menjadi pelajaran bagi tanyoe, berarti dumnan rasa takot nyang dimiliki lé ureuëng nyan, padahai meutakalon hal ureuëng nyan cit ka meusaboh, muboh-boh asoe syeuruga. Ureuëng nyang ka muboh-boh asoe syeuruga, dumnan rasa teumakot kepada Allah. Ulôn meutanyoe hana jeulaih lom. Jadi harus memiliki rasa takut yang luar biasa, baru mendorong kepada memperbanyak amal taat. Nyoe ka lheueh rasa takut. Wallahu a'lam bishawab.